Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adu kano met ti agsaksakit nga ubbing ditoy puroktayo. Masapul a mayuman koma kadagiti maseknan daytoy. Mangibaonak kadagiti mapan mangipakaammo idiay health center. Nabayag bassiten nga awan ti im-immay ditoy kadagiti aggapu idiay health center. Gapu siguro ta adayo ditoy. Umuna pay met a dagiti as-asideg. Basta agbaliw ti klima, agraira ti agduduma a saksakit. Saan a bale, mangibaonak kadagiti mapan mangiyuman kadagiti maseknan. Kaano ngata nga adda umay ditoy a health worker? Urayentayo a sumangpet dagiti imbaon ni Kokoy a mangipakaammo kadagiti maseknan. Nakitak a napan ni Ivory nga anakmo idiay paguummongan dagiti tattao no adda maangay nga aktibidad ditoy lugartayo. Ammona ngamin nga umadani nga adda umay mangtaming kadagiti masakit. Isu a napan siguro nagdalus. Nasingpet ni Ivory nga anakmo. Adu pay ti mangraem iti kinapintasna. Maay-ayoak met iti kinapintas ti anakko. Natulnog pay no adda ibagami kenkuana. Adu ti agrayo kenkuana. Ket adda kadin sinungbatanna? Awan pay met imbagbagana. Naemma ken nasingpet a balasang. Kaano kadi ti umay dagiti mangagas ditoy puroktayo, Ama? Inton bigat kano, dakayo iti inam ti mangsango kadakuada. Adda kadi napateg a papananyo, Ama? Mairana nga umay ti gayyemko a negosiante a ni Conrad. Aggatang kadagiti produkto ditoy lugartayo. Ah, kasta kadi, Ama? Adda met ketdi ni Nana Sia. Naayat a tumulong no adda umay ditoy puroktayo. Idauluam dagiti babbai a mangsangaili kadagiti umay a mangagas. Ket dakami met ti makaammo iti umay aggatang kadagiti produkto. Nadlawko a no umay ti aggatang kadagiti produktotayo, saanka a maragsakan, anak. Ha? Kua, Ina. Saan met. No makita ti amam a dimo sangailien ti gayyemna, sigurado a makapungtot. Sangsangailiek met no umay ditoy balay, Ina. Isu laeng ti naanus nga umay gumatgatang kadagiti produktotayo. Isu a saan a kayat ti amam a gumura diay tao. Maawatak no apay a napateg ken ni Ama ni Sir Conrad, Ina. Nasayaat. Awan ngamin ti makaanus a sumang-at ditoy lugartayo nga umay aggatang. Adu nga agpayso ti produkto ditoy, ta nalawa a tanap. Ngem aglasat pay iti nangato a bantay no mapan ilako. No kaano a rugianda ti kunada a kalsada nga agturong ditoy. Idiay Purok Tapaw a tribu ni Pangulo Kokoy ti papanantayo ita. Adu kano ti masakit idiay. Kapilitan a mangikuyogta kadagiti agawit kadagiti agas nga ited kadagiti masakit idiay, ma'am. Wen ngarud, narigat met ngamin no isuda ti sumalog a mangimet kadagiti masakitna. Isu a datayo laengen ti dumanon idiay ayanda. Kaasi met dagiti taga-Purok Tapaw. Adu pay met ti residente idiay. Kaykayatda ti agnaed idiay, ta nalawa ti mamulaanda idiay. Nadam-eg pay ti daga. Pasaray no mapanta idiay. Adu ti itedda kadata a produktoda. Imbag la ketdin a, ta no ibaon ti panguloda a ni Kokoy dagiti lallaki a mangisalog, mayatda met. Naimbag ta nakaumayka manen, gayyem. Ket ania ngay a produkto ti kayatmo a gatangen, ta isu ti ipaisaganak? Dagiti agduduma a prutas, gayyem. Tiklis ti pangikargaanda tapno saan a madadael. Adda met ketdi nakasagana a tiklis a pangikargaanda. Bilinem ngaruden dagiti lallaki, ta mapanda ibaga kadagiti addaan iti mula nga agburasdaan. Wen gayyem, ita met laeng. Iyegda amin ditoy arubayan. Mammaminsanda nga ibunag nga isalog. Agurayta la ngarud ditoyen a, gayyem. Areglado, gayyem. Agpairuarak iti arak a pagsanguanta. Awan sa met ita ti napintas a balasangmo, gayyem. Ah? Kua, gayyem. Tumultulong kadagiti nurse ken doktor a mangas-asikaso kadagiti masakit. Ah, imbag a, ta saan a maakaran kadagiti masakit. Saan met siguro. Apay ngay dagiti doktor? Kanayon a masakit ti tamingenda. Ngem saanda met a maakaran. Sabagay, gayyem, napintas man ti balasangmo. Ah? Asino koma ngay ti tumawidanna no saan a siak nga amana? Sakbay gayam a sumalogkami, adda itedko kenka. Sagutanka iti singsing a balitok. Oh, balitok, kunam? Ay na, agyamanak no sagutannak iti balitok, gayyem. Masakit kadi amin dagiti ubbing nga inyegyo ditoy? Wen, nurse. Masdaawkami no apay a nagadun ti aggurigor nga ubbing. Kaaduanna ket maikawada no agbaliw ti klima. Wen sa nga agpayso, nurse. Sigud ngamin a napudot. Ita, permi manen a lamminna. Kasta ti kaaduanna a mapasamak. Adu ti maikawa nga ubbing. Nangruna no nakapuy ti resistansia ti bagida. Isu kadi nga adu ti inwarasyo a vitamins, nurse? Wen, balasangko. Makatulong ti vitamins kadakuada. Napintas ken nasingpet diay anak ti panguloda ditoy a tribu, a. Wen ngarud, kanayon nga umay tumulong no umaytayo ditoy. Apay ngata a dida pagadalen idiay siudad? Dayta met ti babalawek iti panguloda ditoy. Ipagarupda siguro a no mapan ti anakda idiay siudad ket maisagmak. Banag a saan a mabalin a biangan ta pangulo ket ngarud. Dinamagko naminsan dayta iti panguloda, ket kasta ti imbagana. Dina kayat a maisagmak ti anakna idiay siudad. Dayta ti kapanunotan dagiti dadduma nga agnaed iti adayo iti siudad. Overprotective da. Ngem ti masakbayan met ti annakda ti dida mapanunot. Maymayat koma met laeng no makaadalda. Wen a, ngem dida ngamin kayat a mayadayo ti anakda, ta maisagmakda kano. Adda pimmusay a kabagian dita kabangibang a purok. Mapankami iti inam. Agbatika, ta awan mangkita kadagiti dinguentayo. Matungpal, Ama. Mabayagkayo kadi idiay, Ama? Sumagmamano laeng met nga aldaw. Wen gayam. Amangan no umay manen ti gayyemko a buyer dagiti produktotayo. Sapay koma ta addakayonton inton umay ti gayyemyo, Ama. Ket no bilang awankami pay, bilinem dagiti para buras no ania ti gatangenna. Inta ngaruden ta amangan no agtudo. Nagalis pay met ngarud ti dalan no agtudo. Wen, ti bilinko, Ivory, dagiti dinguen, ken no umay ti gayyemko, sangailiem. Uray saanmo a bilinen ti anakta. Ammona ti ar-aramidenna. Napanan kadi ni gayyem Kokoy? Napanda iti kabangibang a purok, sir. Saanda kadi a sumangpet ita? Saan, sir. Ngem binilinkon dagiti lallaki nga agburas iti produkto a gatangenyo. Nagsayaat a gundaway. Kargaak ti paniok iti pangpaturog ta ipaangotko kenkuana. Sigurado a makaturog. Sir, innak pay idiay kusina. Aglutoak pay. Saan a bale, ta adda umay a kaduayo a mangkita kadagiti isangpetto dagiti napan nagburas. Sige laeng. Umayakto uminum dita kusina no mawawak. Sige, sir. Panawankayo pay. Nagadu ti tao ditoy. Awan met pagyanan ti tao iti uneg. Anusanta pay ti agyan ditoy ruar. Sumublattanto no adda rummuar. Ania ngay ngarud? Ala, agtugawta pay iti ayan ti dakkel a kayo ta nalinlinong. Adda met kawayan a tugawan ditoy a pagtugawan. Ay, kitaem man la ti biag ania. Saan a mapakpakadaan. Ubing pay dayta a kasinsinmo. Ngem immuna met a nangipulang iti bulodna a biag. Awan innubingan no biag ti pagsasaritaan. No dumteng ti keddeng ti maysa a tao, awan maaramidan ti posision wenno kuarta. Pudno dayta. Uray baknang, dina magatang ti biagna. Ne, adda itan. Adda ruar. Sumublatta metten idiay uneg. Makumikom ni Ivory idiay kusina. Inayadek ti mapan iti ayanna, ket ipaangotko daytoy paniok nga adda agas a pangpaturog. Oh, nakatallikod. Dina namnamaen nga addaakon iti malikudanna. Kellaatek nga apputen ti rupana babaen ti paniok. Daytoy. Oh, adda ita. Manglusdoyen. Maturoken. Apay nga inaramidmo kaniak daytoy? Gayyemmo ni Ama, ngem kastoy ti inaramidmo? Ayupka! Apay nga indadanesnak? Masapul nga awan makaammo iti napasamak. No dimo kayat a pagaramidak iti saanmo a magustuan ti amam ken ti inam. Nagdakes-ka! Dinadaelmo ti masakbayak! Ballaaganka. No ibutaktakmo ti napasamak, amin a kapurokam, agtuokda amin. Kayatmo nga agsagaba dagiti kapurokam ditoy purok tapaw? Traidorka! Makuna pay met ngarud a gayyemnak ken ni Ama. Awan maibaga ti amam, ta adun ti intedko kenkuana a balitok a sagut. Awan bibiangko kadagiti amin nga intedmo ken ni Ama. Ulitek, ha? Ballaaganka. Awan pangibagbagaam. Ti inam, ti amam, ken dagiti kapurokam ti agsungbat no agkantaka. Ni Auntie Sia, ania ngata ti ibagana? Umayak man. Addakayo kadi? Aya, addaka kadi? Umayen, Auntie. Awan ngamin ni Ina. Ne, apay a kasta ti itsuram? Nagsangsangitka kadi, Ivory? Ha? Awan da Ina, Auntie. Napanda idiay ayan ti kasinsin ni Ama a natay. Ay, kasta kadi. Isu met la gayam a nagsangsangitka, balasangko. Makipagriknaak iti napasamak. Agyamanak unay, Auntie. Maladingitanak unay iti napasamak. Ladingitek ti napasamak, basang. Ngem awatentayo ti pangngeddeng ti Apo. No alaenna ti patpatgentayo iti biag, awan maaramidantayo. Wen, Auntie. Manipud natay ti kabagian ti amam, dika metten rumrummuar, ken kanayonka a maikulkuleng. Diak man ammo, Ina. Kanayonak pay a rurusoken. Agbakuarak pay iti bigbigat. Maymaysa ti kayat a sawen dayta. Dimo ibaga nga agin-awka. Mabalin a kasta, Ina? Ania? Kasano nga agin-awka ket awan met asawam? Diak ammo, Ina. Basta saanko nga ammo. Kasano dayta, anakko? Asino ti ama ti sikogmo? Masapul nga ibagam no asino ti ama ti sikogmo. Saanko nga ammo, Ama. Awan ti ammok. Dimo kadi pay ibaga no asino? Ani, Ama? Awan ti ammok. Didak koma saktan. No dimo kayat a saktanka, pumanawka ditoy balayko. Diak kayat a maibabain gapu kenka. Awan basolko, Ama. Ania nga awan basolmo? Diak kayat ti maibabain gapu kenka. Isu a pumanawkan. Sadino ti papanak, Ama? Apay koma a damagennak? Mapanka no sadino ti kayatmo a papanan. Dinak ibabain kunak manen. No dimo kayat a kabilenka pay, panaw! Garanggandiangka! Adda babai a magmagna iti igid ti kalsada. Madlaw nga agsangsangit. Sardengak man. Ading, apay a magmagnaka ditoy? Adayo pay met iti kabalbalayan. Naggapuam ken papanam? Naggapuak dita tapaw ti bantay, sir. Saanko nga ammo no sadino ti papanak. Ania? Agkasapulan ti asawak iti katulong. Kayatmo kadi ti agbalin a katulong? Sadino kadi, sir? Idiay siudad. Umayka, ta ne, marigatankami nga agbirok iti katulong. Diosko, dinak koma baybay-an. Sapay koma ta pudno a nasayaat a tao ti sumurotak. Kayatmo kadi ti sumurot kaniak idiay balay ket agbalinka a katulong? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napintas ken nasingpet ni Ivory nga anak ti tribe leader a ni Kokoy. Adda met gayyem ni Kokoy a ni Conrad, a maysa met laeng a negosiante a kanayon a mapan iti lugarda. Iti maysa nga aldaw a kaawan ni Kokoy, indadanes ni Conrad ni Ivory. Idi naduktalan ni Kokoy nga aginaw ni Ivory, pinagtalawna daytoy. Iti pannagna ni Ivory iti kalsada, nakita ni Saldi. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Diosko, dinak koma baybay-an. Sapay koma ta pudno a nasayaat a tao toy sumurotak. Kayatmo kadi ti sumurot kaniak idiay balay ta agbalinka a katulong? Ha? Kayatdak a kas katulong, sir? No kayatmo. Nabayagen nga agsapsapulkami, ngem awan masapulanmi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ta nagsabatta. Napanan kadi ti anakmo? Napanan? Ket no pinanawak idiay balaymi, napanak nangala iti dengdengek idiay ayan ti mulami. Nakitak nga adda imetna a bag. Kasla pay agsangsangit. Dimo kadi dinamag no papananna? Medio adayo met ngamin idi nakitak. Saan ngata a sabali ti nakitam? Imposible a sabali ti nakitak. Ni la ketdi Ivory daydiay. Apag-isu ngamin nga agsikko idiay dalan. Ala, innak pay man ngarud. Innak kitaen no pudno a ti anakko ti nakitam. Apay nga addaka itay iti lugar nga adayo iti kabalbalayan? Naggapuak idiay purok tapaw, iti rabaw ti bantay. Kayatmo a sawen, adda purok iti tapaw daydiay a bantay? Wen, sir. Pinagtalawnak ti amak idi naammoanna nga agdadagsenak a bunga ti pannakaidadanesko. Kayatmo a sawen, agdadagsenka? Kasta ngarud, sir. Nagdakes ngamin daydiay a nangidadanes kaniak. Apay a dimo indarum? Naturay a tao, sir. Binaglaagannak. Nga no ibagak kano ti napasamak, adda dakes a mapasamak iti pamiliak. Ayan ti anakta? Pinagtalawko ti awanan bain a babai. Dika la naasianen iti anakta. Pinapanawmo ketdin. Napananna ngay ngatan? Ania't ammok ngay no napananna? Diak kayat nga adda immoral iti uneg ti pagtaengak. Kasanon no adda mapasamak kenkuana? Tapno agnakem, apay a dina ammo a disiplinaan ti bagbagina? Saan a rumbeng a pinapanawmo. Kasano itan no awan pagkamanganna? Saankon a parikut dayta. Ikkak iti pagnakmanna. Saan a sinsinan ti inaramidna. Ditoyen ti malaymi. Ti asawak ti kasaom ta isu ti mangibaga no mano ti sueldom iti binulan ken no ania dagiti trabahom. Sueldo, kunayo, sir? Wen, saan kadi a nagsaritaanta nga agkatulongka iti balaymi? Ha? Wen, sir. Adda met laengen pagsueldoak. Agyamanak. Ala ngaruden, dumsaegtan, ta adda papanak apaman a maitulodka dita balay. Adda kadi dita ti asawayo, sir? Wen, adda dita uneg. Ngem kanayon a busy a mangbutbutingting iti cellphone-na. Maikawaak nga awan ni Ivory a mangasikaso iti pila dagiti ubbing ken nataengan dagiti umay agpa-check up iti doktor a kaduata. Amangan no adda napananna, ma'am. Kanayon nga adda ditoy no schedule-tayo ti agserbi ditoy. Damagekto man ken ni Manang Aya nga inana. Adda itay ditoy ket. Makumikomdansa idiay kusina a mangisagsagana iti pangaldawantayo, ma'am. Wen siguro. Isu nga inton mangantayo ti panagdamagko maipapan ken ni Ivory. Uray dagiti ubbing, agdamagda no apay nga awan diay mangas-assist kadagiti agpa-check up. Manang Aya, ita man pay nga awan diay nasingpet nga anakmo? Ay, dayta ti pagladingitak, Madam Nurse. Addansa nangidadanes kenkuana. Idi aginaw, pinapanaw ni Kokoy. Ania? Pinapanaw ni Pangulo Kokoy ti anakyo? Kaasi met. Dayta ngarud ti isidsidirko no maminsan ken ni Kokoy. No ayan ngatan ni Ivory ita. Ita pay, ta kasapulanna ti pannaranay, sana pinapanaw? Diak ammo ken ni Kokoy, Madam Nurse. Diak pay ket makaturturog a mangpampanunot no sadino ti nagkamangan ti anakko. Sus, Apo. Asino ngata met ti dakes ti kababalinna a nangidadanes iti nasingpet a balasangmo? Kayatko koma met a maammoan, ngem pulos a saan nga ibaga ti anakko. Manang Aya, amangan no binallaagan ti nangidadanes, isu a saan nga ibaga ni Ivory. Kasta ngata nga agpayso, isu a dina ibaga no asino. Grabe ti napasamak ken ni Ivory. Ngem ti saludsod, ayanna ngata ita? No simmalog ditoy bantay, no saan nga idiay siudad ti nagturonganna, nalabit nga idiay ili. Lara, kasanota ngata a matulongan ni Ivory? Kaasi met. Ayanna ngata ita? Ay, masdaawak met iti kinatangken ti puso ni Pangulo Kokoy. Dayta met ti pagsiddaawak. Kasanon no maisagmak? Ay, kaasi met ni Ivory. Kasanota a maammoan ti ayanna tapno maarayatta? Kasla awan ita ti balasangmo, gayyem? Pinapanawko ti awanan bain nga anak. Mangibabain. Apay koma a mangibabain? Agdadagsen ketdin. Dina met ngarud ibaga no asino ti awanan bain a nakaalaanna iti sikogna. Masikog, kunam, gayyem? Ammok la koma no asino ti nangsikog kenkuana. Ta papuorak a sibibiag. Ayan ngarud itan ti anakmo? Saanko nga ammo. Awan kadi ti pamalpalatpatan no sadino ti ayanna? Saanak nga interesado a mangammo no sadino man ti ayanna ita. Imbag ket ti sabali a tao, ta ammoda nga isakit ti anakko. Ngem sika nga amana, pulos. Dinak man babalawen. Ammok ti ar-aramidek. Saanko a pinapanaw no husto ti aramidna. Kasanon no adda nangidadanes kenkuana, ngem mabuteng a mangibaga? Kokoy, nasingpet ti anakta. Nangidadanes, kunam? Ngem apay a dina ibaga? Kuna ni Nurse Connie nga amangan no adda nangidadanes, sada binallaagan a dina ibagbaga. Imbagam kadi nga agdadagsen ti anakmo? Dika la mabain! Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalawmo ta masikog. Ania? Maysaka met a danga. Apay nga imbagam a masikog? Saanko nga ibain ti pudno. Diay kuna ni Nurse Connie nga amangan no indadanesda. Pinapanawmo ketdin. Ayan ti pusom kas ama? Nakunam nga agdadagsenka. Kayatmo nga itedto kadakami ti anakmo? Saanko a mabalin nga ipadawat ti anakko, sir. Kasano a masuportaramto ti anakmo ket awan met asawam? Agurnongak, kabayatan a diak pay nagpasngay, sir. Itedmonto laengen kaniak no maipasngaymo. Saan, sir. Siak laeng ti adda karbenganna iti anakko. Kasano a makatrabahoka no maipasngaymon? Asinonto ngay ti mangaw-awir iti ubing? Dinak baybay-an ti Apo, sir. Diak kayat nga ipadawat ti anakko. Diak makaturog. Mapanak man pay idiay kusina, ta innak uminum. Adda kasasao ni sir iti cellphone-na. Denggek man. Wen, sir. Masikog ket aganak kalpasan ti sumagmamano a bulan. Oh, masapul a dakkel a gatad ti itedmo kaniak no ilakok kenka ti ubing. Okay. Awagankanto no aganaken ti babai. Alaemton ti anakna. Diak ipalubos nga agballigika iti dakes a panggepmo iti anakko. Pumanawakon ditoy. Agsubliakon idiay siledko. Asino ti ammom a napinget nga agrayo ken ni Ivory? Aduda, ngem nasisingpetda. Awan ti ammok a bastos ta kabutengdaka nga amana. Asino ti namnamaem a nakasikog kenkuana? No saanmo koma a pinapanaw, mabalin nga inay-ayok tapno ipudnona no asino ti ama ti sikogna. Maammoak laeng no asino ti nakasikog kenkuana. Papuorak a sibibiag. Kasano koma a maammoam ket pinagtalawmo ket ngarud? Adda kadi namnamaem a nagturonganna? No saanka koma a darasudos a nangpapanaw iti anakko, adda koma ita ditoy sibayko. Rumbeng laeng ti kasdiay iti tao nga awan disiplinana. Kasanon no agpayso a naidadanes? Kinaawan kadi ti disiplina ti kasdiay? Ti anakta ti biktima. Isu a rumbeng a tulongam, ta sika ti amana. Adtoy ti gatas ken bitaminam. Masapul a nasalun-atto ti ipasngaymo. Apay nga ar-aramidenyo daytoy, sir? Saanyo met a kapin-ano ti ipasngayko. Dimo kadi kayat a tulonganka? Agyamanak no napudno dayta a tulongyo, sir. Sapay koma ta awan ti laokna a madi. Ania ti kayatmo a sawen? Apay a madi a kunam? Ha? Awan, sir. Ulitek ti agyaman, sir. Sige ngarud. Innak idulin daytoy intedyo. Kayatko a nalungpo ken nasalun-at ti ubing tapno nangato ti presiona inton ilakok. Diak ipalubos nga agballigi ni Sir Saldi iti panggepna. No kabulanakton, agpakadaak iti asawana, ket pumanawak iti balayda. Idulinko met amin nga intedda a sueldok tapno adda aramatek no agpasngayak. Saan kadi pay a nagaw-awid ni Ivory? Saan pay ngarud. Madukotanak idiay balaymi a mangpampanunot kenkuana. Isu nga immayak ditoy ayanmo, ta kayatko ti makipatpatang kenka. Napanan nga agpayso ni Ivory. Nabayag bassiten a saan a nagpakita ditoy lugartayo. Mailiwak metten iti anakko. Kanayonko met a sidiren ni Kokoy gapu iti panangpapanawna iti anakko. Ay, no siak met ti pimmanaw ti anakna, ay ket sigurado a mailiwak met. Saan a bale koma no ammok ti ayanna. Danag ken iliw ti marikriknak. Kitaem man nga agpayso ti pasamak. Ditay ninamnama a mapasamak ken ni Ivory ti kasdiay. No maammoak no sadino ti ayanna, mapanko danonen. Uray mabati ni Kokoy idiay balay nga agmaymaysa. Mapankami kano iti igid ti siudad. Adu kano ti masakit idiay. Agraira ti dengue idiay. Sayang ta pinagsinadata, ma'am. Sabali met a grupo ti pakikuyoga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Ket sika ti napili a maipan idiay. Sayang ta saanta nga agkuyog, ma'am. Saan a bale. Ta addanto met laeng panagkitata. Adu pay a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Wen met ketdi a, ma'am. Ngem, kuna ngamin ti ngato nga amangan no sabali kano a bunggoy ti pangipananda kaniak. Ania ngarud, ket saan met a datayo ti boss. Adda pay nangatngato ngem datayo, Lara. Anayko, apay a ket latta nagsakit ti tianko? Sapay saanak pay a nakapanaw ditoy balay da Sir Saldi. Oh, ania kadi ti mapaspasamak kenka, Ivory? Kasla marigatanka. Aganakkan sa metten. Palubosandak koma a pumanawen, sir. Kayatkon ti pumanaw ditoy balayyo. Saan a mabalin a pumanawka. Nangruna no aganakkan. Pagkamangam koma ngarud. Makaammo ditan no sadino ti papanak, sir. Basta palubosandak a pumanaw. Saanka a makawayas a pumanaw. No kayatmo, kaduaanka iti ospital. Saanen, sir. Pangaasiyo, didakon kaduaan. Diak ipalubos a pumanawka a kasta ti kasasaadmo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasalamaan ni Saldi ni Ivory a magmagna iti igid ti kalsada. Kiniddawna nga alaenna kas katulongda, ket gapu ta awan masnop a papanan ni Ivory, kapilitan a simmurot. Idi naammoan ni Saldi nga agdadagsen ni Ivory, napanunotna nga alaen ti ubing ta ilakona. Idi madanon ti panagpasngay ni Ivory, agpakada koma daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanka a makawayas a pumanaw. No kayatmo, kaduaanka iti ospital. Ay, saanen, sir. Pangaasiyo, didakon kaduaan pay. Diak ipalubos a pumanawka a kasta ti kasasaadmo. Maikarigatak ti magna, sir. Sige, mapanakon. Agluganka iti kotsek ta ipanka iti ospital. Saanen, sir. Ket no mabalin, subliakto laengen dagiti gamitko. Mapanakon. Napanen. Ay, saan a mabalin daytoy. Surotek tapno maalak ti ipasngayna nga ubing. Nadlawko a simmurot ni Sir Saldi. Diak la ketdi ipalubos nga alaenna ti anakko. Nangngegko nga ilakona ti anakko iti nangina. Kimmalmabassiten ti panagsakit ti tianko. Adda ita ti barangay hall. Adu a tao ti makitak. Apay ngata? Ha? Ni Nurse Connie ti makitak. Asitgak. Agpatulongak kenkuana. Ma'am, ma'am, tulongannak man. Ivory! Ambulance, please! Emergency! Ti stretcher! Yegyo ditoy ta ilugantayo a dagus iti ambulance! Pangaasim ta adda manggandat a mangala iti anakko, nurse. Bantayanyo koma inton makaanakak, amangan no ipanawda ti anakko. Dika agdanag, Ivory. Pabantayak iti pulis ti anakmo. Dika baybay-an. Agyamanak, ma'am. Sige, tulongandakan nga agidda iti stretcher. Ta ipandaka idiay ospital. Saan a bale, ta adda mapanawak ditoy a kaduak a nurse a mangtaming kadagiti pasiente ditoy. Sinalbag. Asino diay nurse ta kasla am-ammona ni Ivory? Apay a nairanna pay dagita a nag-medical mission ditoy? Oh, sayang. Napurnada ti planok. Sayang pay ti mapaglakuak koma iti ubing. Kiddawek a mapalubosanak nga umuneg iti delivery room tapno makaduaak idiay uneg. Agyamanak, ma'am. Agyamanak iti Apo ta nakitakayo. No saan, amangan no alaenda ti anakko. O sige, pagsaritaantanto. Adu ti kayatko a damagen kenka. Wen, ma'am. Agyamanak manen. Awan aniamanna. Kalpasan ti panaganakmo, yawidka idiay balay. Adu ti kayatko a maammoan kenka. Ha? Iyawidak idiay balayyo, ma'am? Wen, apay, dimo kayat nga umay idiay balay? Kaduam ti anakmo. Kayatko la unay, ma'am. Agyamanak, saanak a nagkamali a nagpatulong kadakayo. Oh, apay a namaringkuaska? Nangngegko ti timek ni Ivory nga umaw-awag. Agtagtagainepka kadi? Pumarbangon. Adda ket umawagen? Masdaawak no apay a kasla nangngegko nga immawag ti anakko. Agiddaka ketdin. Mangdisturboka iti turog. Kasano ngata itan ni Ivory nga anakko? Dimo la ketdi inurayen ti palawagna sakbay a pinapanawmo. Diak kayat nga isu ti pagsaritaanta. Maammoak laeng ti ayanna, innak suroten. Anakko daydiay, darak ti agtartaray kadagiti uratna. Nalidayka manen. Ania kadi ti pakariribukam? Diak ammo. Kasla ngamin nangngegko nga umaw-awag ti anakko idi parbangon. Umaw-awag? Nagtagtagainepka kadi? Kasla kastansa ngarud. Urayak la nabaringkuas. Malagipmo kadi no ania a bulan diay ipapanawna? Apay kadi a nadamagmo no ania a bulan a pimmanaw? Saan ngata a nagpasngayen? Ha? Kasta ngata nga agpayso? Wen, amangan no nagpasngayen nga agpayso. Ita, ta nakatanggadka, asino kadi ti kunam a mangala iti anakmo? Sadino ti nagkamangam idi pimmanawka idiay balayyo? Idi pinagtalawnak ni Ama, simmalogak iti bantay a diak ammo no sadino ti pagturongak. Nakadanonka iti kalsada? Wen, ma'am. Husto met a lumabas ti lugan ni Sir Saldi. Dinamagna no kayatko ti agbalin a katulong, ket simmurotak metten kenkuana. Asino ti kunam a mangala iti anakmo? Nangngegko nga adda kasarsarita ni Sir Saldi iti cellphone-na. Kunana nga ilakona kano kenkuana ti anakko, ma'am. Ania? Nagdakesen dayta a Saldi. Idi agsakit ti tianko, nagpakadaak, ta diak kayat nga alaenna ti anakko. Nakitak a sinurotnak idi pimmanawak. Oh, naimbag laengen, ta nairana a napankami iti daydiay a lugar. Adda ngamin nangireport nga adu ti kaso ti dengue idiay. Isu a napankami iti daydiay a lugar. Nagsabat ta ditoy siudad. Ngem kasla adda nakakitkitaek kenka idin. Sadino itayen? Diak ammo no sadino ti nakakitkitaam kaniak. Ngem adu a barangay ti napnapanak. Kimmuykuyogak kadagiti nag-medical mission. Kasta gayam. Amangan no nakitakan kadagiti kunkunam a napanam a barangay? Nalabit. Saanko ngamin a mairupaan dagiti makitkitak iti agduduma a barangay. Mabalin kadi a mapanta pay iti restaurant? Kaduanak laeng a mangan. Isu nga immayak ditoy ta innak koma mangan iti restaurant. Oo, apag-isu ngarud, agpadata a mabisin. Sige, inta mang-restaurant iti asideg. Kayatmo kadi a makasursuro nga agdait iti gowns? Mayat daydiay a pagsapulam no makasursuroka. Agdait iti gowns, kunayo, ma'am? Wen, no nalaingka nga agdait kadagiti formal gowns, mayat ta nangina dagidiay. Masursurok ngata, ma'am? Masursurom. Apay ketdin a saan? Tapno ammom, adun ti bimmaknang gapu iti panagdait iti gowns. Nangruna ti wedding gowns ken dagiti gowns dagiti abay. Kasano ngay a makasuroak, ma'am? Ket adda met diay anakko nga aw-awirek. Adda shop-mi dita asideg. No makaturog ti anakmo, mabalinmo ti agsursuro. Dayta ti tulongko kenka. Saanko a pabayadan. Padasekto man ngarud, ma'am. Mayat a pagnegosio, kunakto met. Mabalinka pay nga agpaabang kadagiti gowns no dida kayat a gatangen. Agyamanak, ta pinatgam manen ti awisko. Mabalin kadi nga umayakto agpasiar iti balayyo? Adda kenka dayta? Maanusam la ketdi ti umay idiay balaymi. Apay ketdi a saan? Maanusak pay ti mapan aggatang iti adu a prutas ken dadduma pay a produkto iti adayo. Tinto ket balayyo, a saan met unay nga adayo? Nabayag kadi a kasta ti pagsapulam? Ti mapan aggatang iti produkto dagiti mannalon ken hardinero? Nabayagen. Babaen daytoy a pagsapulak, adu ti nagatangko a dagdaga. Adu pay ti nagatangko a pagtagilakuan iti agduduma a lugar. Kayatmo a sawen, adu met ti tauham nga aglaklako? Adu, kasapulak amin ti paralako. Ta adu ti puestok iti prutas ken dadduma pay a produkto. Daraska kano met a nakasursuro nga agdait, kuna ti paradait idiay shop-ko. Kayatkonto met ngamin ti maaddaan koma iti bukodko a shop, ma'am. Mayat dayta. Tulonganka tapno maaddaanka iti bukod a shop inton lumaingka. Bigbigek a dakkel nga utangko a naimbag a nakem daytoy nga ar-aramidenyo kaniak, ma'am. Sigud nga am-ammoka. Nasingpet ken managtulongka no mapankami idiay lugaryo. Rumbeng laeng met nga asikasuenkayo idi, ma'am. Ta umaykayo ket ngarud agserbi idiay lugarmi. Mamatika kadi iti kunada a ti managtulong ket matulonganto met? Addanto panawen a ti tulongam ket tulongandakanto met iti sabali a wagas. Naimbag ta nakitaka ditoy dalan, Sia. Ammom kadi no napanan ni Aya? Saan met, Pangulo. Apay a sapsapulenyo? Awan ngamin idiay balay. Dina met imbaga no papananna. Amangan met no adda la napananna, Pangulo. Awan met imbagbagana kaniak. Ay, napnapanan ngatan daydiay a bakbaketan. Amangan no napan kadagiti kakabagianyo iti kabangibang a purok, Pangulo. Apay koma ngay a mapan idiay? Atapko laeng, Pangulo. Nalabit nga agpaspasarak siguro a mangbirok ken ni Ivory. Agpambannog laeng. Ania koma ngay ti maganabna no mabirokanna? Kastakami ngamin nga inna, Pangulo. Ti anak ket anak latta, uray nakabasol. Nga uray ibabainnaka? Kastatayo met. Uray nakabasoltayo ken ni Apo, anaknatayo latta. Nangruna no agkiddawtayo iti pammakawan kenkuana. Narigat a pakawanen ti panangibabainna kaniak. Kasano a mapakawannaka ti Apo no dika met mamakawan, Pangulo? Naggapuam kadi, sapsapulennaka ni Pangulo. Napanak nagpatulong kadagiti kabagiak dita kabangibang a purok. Tulongandak nga agdamag no adda nakakita ken ni Ivory. Husto tay kunak. Imbagak ken ni Pangulo nga amangan no napanmo sinapul ti anakmo. Kasano ngata a makitak ti anakko? Dakkel siguro itan ti anakna. Ala ketdi a. Addan apokom, ngem dimo met makita. Ay, sadino ngata nga agpayso ti ayanda aya? Ay, isu ngarud a napanak nagpatulong kadakuada. Tay kunakon, no maammoak laeng ti ayanna, talaga a mapanak iti ayanna. Ket kasanon ni Pangulo? No kayatna nga yawidko ti anak ken apokok, agawidkami. Ngem no dina kayat, agyanak idiay ayan ti anak ken apokok. Maragsakanak, ta nalaingkan nga agdait. Kaslaka met fashion designer, ta adda bukodmo a design. Nagpipintas pay. Agyamanak unay kadakayo, ma'am. Limmaingak gapu kadakayo. Adda pinanawanmi a balay iti sabali a parte ti siudad. No kayatmo, mangibangonka idiay iti shop wenno butikmo para iti anakmo. Agpayso, ma'am? Ipabulodyo kaniak ti pinanawanyo a balayyo? Sikan ti caretaker idiay. Kabayatan a bambantayam, mangibangonka iti ibagbagak a shop. Pabulodanka iti pagpuonam. Agyamanak, ta uray maysaak a disgrasiada, dinak binaybay-an ti Apo. Ipakitam iti amam a kabaelam ti bumangon babaen iti bukodmo a panglakagan. Wen, ma'am. Ngem, mailiwak metten ken ni Ina. Sapay koma ta dumtengto ti panawen a makapanak idiay lugarmi a didak papanawen. Dumtengto dayta. No adu ti gumatang wenno agabang kadagiti gowns a daitem, sigurado a sumaliwanwan ti biagmo, Ivory. Sungbatannak metten a, Lara. Nabayagakon nga agar-arem kenka, ngem dinak met la sungbatanen. Tapno dimo met kuna. Sige, sungbatankan, Conrad. Oh, agyamanak, ta sinungbatannak met laengen. Isaganaak ti kangayedan a kallaysa ditoy siudad. Kallaysa a dagusen? Wen a, kalpasan ti kallaysa, uray ag-honeymoon-ta iti sabali a pagilian. Uray ania a pagilian ti kayatmo. Agpayso kadi, Conrad? Agpayso la unay. Uray ti Amerika, Europe, wenno sadino ti kayatmo. Sige ngarud, ta panunotek no sadino ti pakaangayan ti honeymoon. Ala, aggatangak pay iti adu nga ilakok tapno ad-adu pay ti maurnong a kuarta. Innak manen aggatang kadagiti produkto ti mannalon ken gardener iti lugar da Lakay Kokoy. Gatangek iti nalaka laeng a presio tapno doblento ti ganansiak inton ilakok. Ibagak a bimmaba ti presio. Awan maaramidanda, ta awan met bukodda a lugan a pangilugananda kadagiti lakoda a mangipan iti siudad. Apay ngay gayyem, bimmaba met unay ti presio dagiti gatgatangem? Amin a pangip-ipanak kadagiti magatangko, bimmaba ti presioda, gayyem. Ngem ngimminan dagiti maaramat para kadagita a mula. Limmaka met ti presionan. Bareng no ngumatonto ti presio, gayyem. Ay, sapay nagrigat met ti agmula ken mangasikaso iti mula, gayyem. Madamagko man gayam? Saan kadi pay a nagpakita ni Ivory? Oh, saan pay, gayyem. Ngem no maammuak no asino ti nangsikog kenkuana, talaga a papuorak a sibibiag. Ha? Kasano a maammuanyo ket pimmanaw met? Ditoyen ti kunkunak a pangibangonam iti shop wenno butikmo. Naglawa gayam, ma'am. Ken igid pay iti kalsada. Wen, ket nasayaat met no magustuam. Ipabulodko pay ti maysa a makina tapno adda pangrugiam. Ay na, agyamanak unay manen, ma'am. Awan aniamanna. Panawankayo pay iti anakmo. Saan a bale, ta nasingpet met. No impatugawmon iti crib-na, ket makatrabahokan. Saan met a nariri. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Clay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulongan ni Nurse Connie ni Ivory, ket idi napigsa ni Connie, insingasingna nga agsursuro nga agdait iti gowns. Daras met a nakasursuro. Iti sabali a bangir, sinungbatan ni Lara ni Conrad, ket planodan ti agkallaysa iti mabiit. Iti panaglabas ti panawen, nalaingen nga agdait iti gowns ni Ivory. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agyamanak manen unay kadakayo, ma'am. Awan aniamanna. O sige, panawankayo pay iti anakmo, ha? Saan a bale, ta nasingpet met. No impatugawmon dita crib-na, makatrabahokan. Saan a nariri. O sige, panawankayon. Wen, ma'am. Agyamanak, Apo. Ita, irugik ti agdait iti adu a gowns. I-display kas lako ken for rent. Imbag la ketdin, ta adda inted ni Ma'am Connie a tela, ken adda impabulodna a makina nga aramatek. Sayang ti paglakuak koma iti anakna diay nga Ivory. Kunana nga umaynanto alaen ti nabati a gamitna. Ngem agingga ita, awan metten. Ay, sika met ti masabatko. Ayan ngay ti ilakom kaniak nga ubing? Napurnada met diay ilakok koma. Kunam nga adda mabiit nga agpasngay, ngem ayanna ngay? Nagpasngayen, ngem diak naala ta adda nangbantay a pulis. Mangiremedioka iti ubing, ta adda nag-order manen kaniak a ganggannaet. Taga-sabali a pagilian. Uray kadi medio dakkelen? Wen a. Uray makapagnan, basta adda. Ala ngarud, ta no adda makitak dita a magmagna, alaekon. Wen a. Adda met dayta agas nga aramatem tapno makaturog, ket saan nga agriri wenno agpaarayat. Nagmayaten, adda nalakok a gown. Inton adda okasion dita pagadalan, umay kano agabang dagiti estudiante iti gown-da ditoy. Ivory, adu met gayam ti in-display-m a gowns. Dakayo met gayam, ma'am. Imbag man ta nakapasiarkayo ditoy butik. Ammom, ma'am, addan nalakok a gown. Nasayaat no kasta. Tapno adda aramatenyo ken ni baby. Inton adda kano okasion dita asideg a pagadalan, ditoyda kano nga umay agrent, ma'am. Ah, nagsayaaten. Adunto ti umay agrent no kasta. Nagpipintas ngamin dagiti aramidmo a gown. Kayatko ti agpa-advertise to iti radio tapno lumatak ti butik, ma'am. Nasayaat dayta a napanunotmo. No adunto ti makaammo iti lokasion ti butik, adu met ti umay gumatang ken agrent. Apay a naglaka metten ti panaggatang ti gayyemmo? Malugitayo metten a no kasta. Kunana met a limmaka kano ti gatang dagiti buyer kenkuana. No kasdiay kalaka ti panaggatangna, masapul a mangbiroktayo iti sabali a buyer ti produktotayo. Kababain iti gayyemko no mangsapultayo pay iti sabali a buyer. Nga uray malugitayo, kasta kadi? Nabayagen a gayyemmo, ngem apay ngay a kasta? Nababa met la unayen. Adda kadi pay sabali a makaanus nga umay ditoy nga umay gumatang? Masapul a mangsapultayo iti nangingina ti gatangna. Datayo pay ti mangisalog iti gatangenna. Rumbeng a datayo ti mangisalog, ta awan ket ngarud mangawit no saan a datayo. Naglaka unay ti panaggatangna, isu a saanko a kayat. Nakaumayka met ditoy balay. Adda kadi napateg nga ibagam? Adda kadi inlakom itay a produktoyo? Adda. Ngem, apay ngay a naglaka metten ti gatang daydiay a Sir Conrad? Wen ngarud, mabalinta ti mapan idiay ili, ta inta agsapul iti buyer. Mayat nga agpayso dayta a napanunotmo. No daydiay laeng a Sir Conrad ti buyer, awan kakompetensiana. Isu a ti kaykayatna laeng ti ibayadna iti lakotayo. Kayatmo a sawen, sumalogta? Mapanta agbirok iti buyer? Kapilitan a. Tapno makasarakta iti sabali a buyer a saan laeng a ni Sir Conrad. Kanayonka a makumikom iti negosyom. Tapno makasapulak iti dakkel a gatad para iti kallaysata. Masapul nga imbitarenta amin a gayyemta. Sabagay, maminsan laeng a mapasamak iti unos ti panagbiagta. Masapul nga awan mangbabalaw iti maangay a kallaysa. Kayatko a ti kallaysata ti kangaydan. Ngem dakkel met unay ti magastos no kasta. Nalaka laeng a sapulen ti kuarta, basta ammo ti aramiden. Saan kadi a maymayat no uray saanen a nangayed tapno adda urnongta? Masapul a saan nga asi-asi ti kallaysata. Kayatko a dayawenda ti maangay a kallaysa. Lara, ita laeng nga agkitata, manipud indestinodaka iti sabali a pagtrabahuan. Kumustakan? Kastoy latta, ma'am. Kayatkayo nga alaen a ninang inton agkasarak. Makikallaysakan? Adda met laeng nakatiliw iti naatap a pusom. Apay a naatap a kunayo, ma'am? Saan ketdin? Manon ti tawenmo, ngem balasangka pay laeng. Nagasat la ketdi ti nakatiliw iti pusom. Ni ma'am met. Gasatko siguro ti medyo maladaw a maasawaan. Kunkunak laeng met a. Am-ammok kadi ti agbalin nga asawam? Diak ammo, ma'am. Maysa a negosiante. No kasta, baknang ngarud. Kumusta ngay ti napananyo ken ni Zia? Adda nakitami a buyer. Ngem kas iti sigud, datayo ti mangibaba iti produktotayo. Dinamagyo kadi ti presio dagiti inlakotayo iti nabiit? Wen, linokonatayo daydiay a Sir Conrad. Saan kano met a bimmaba ti presio no di ket ngimmato? Ngimmato ti presio, kunam? Dayta ti pudno. Ilakotayo laengen iti sabali dagiti produkto. Ngem adda mas importante nga ibagak. Ania met dayta nga importante? Rinugiandan ti nagbulldozer dita baba. Agaramiddan iti kalsada nga agturong ditoy. Ania? Rinugiandan ti nagbulldozer iti kalsada? Ay na, nagsayaaten. Tapno adda met makadanon ditoy a lugan. Naimbag man ta nagranata ditoy health center. Adda nalipatak nga impadamag kenka. Ania kadi daydiay, ma'am? Ammom kadi nga idi nag-medical mission kami idiay igid ti siudad, nakitak ni Ivory. Ni Ivory a taga-Tapaw, ma'am? Wen, tinulongak. Impanko idiay ospital, ta aganak iti daydi a gundaway. Kasta kadi, ma'am? Sadino ti nagkamanganna idi pinapanawda? Adda kano nakasalaw kenkuana idiay kalsada, ket innalada a kas katulong. No katulong, apay a dakayo ti nangtulong kenkuana a napan idiay ospital, ma'am? Pimmanaw iti daydiay a nagbalin nga amona. Ta kayat kano diay amona nga alaen ti ubing, ta ilakona. Isu a pimmanaw ni Ivory idi agpasikalen. Ay, unay met la ngaruden ti gasgasat ni Ivory. Awan kadi pay ti naalam nga ubing? Awan pay met. Kanayon met nga adda kadua dagiti ubbing iti dalan. Awan met matiambaak nga agmaymaysa. Nagkapuykan. Nagadu a dalan a pangalaam iti ubbing. Isu pay koma nga aramatek inton agkallaysakami iti kaayan-ayatko. Iti dayta nga edadmo, awan kadi pay asawam? Awan pay asawak, ngem adun ti putotko. No kasta, ita laeng a mangikallaysaka iti balasang? Wen a, maawis amin nga am-ammok tapno maimatanganda ti kinangayed ti kallaysak. Sadino kadi ti pakaangayan ti kallaysa? Iti kadakkelan a simbaan. Iti met kalatakan a hotel ti pakaangayan ti resepsion. Ay, makagin-awatayo met laengen no makadanon ditoy ayantayo ti kalsada. La ketdi a, saantayon nga awiten nga ibunag nga isalog ti produktotayo. Kunak no agsimpa ti dapanko a diak pay makita ti kalsada a dumanon ditoy. Uray siak. Ay, sapay koma ta sumangpet ti anakko inton mabalinen ti kalsada, tapno makitana met ti dimmur-asan ti purok Tapaw. Wen ngarud a. Ket saan siguro unay a mabayag nga aramidenda ti kalsada nga agturong ditoy. Nalabit, gapu ta bulldozer ken backhoe met ti aggunay. Ar-aribungbongan a buybuyaen dagiti ubbing ti panagtrabaho ti bulldozer ken backhoe. Saan laeng nga ubbing, no di ket pati agtutubo. Dida ngamin nakakitkita iti kakasta nga agaramid iti kalsada. Itedko kenka toy balitok a singsing nga aramatem inton kasarta. Daytanto ti wedding ringmo. Balitok a singsing, kunam, Conrad? Wen, itedko payen kenka ti pagpadaitmo iti napintas a gown. Diay saan nga asi-asi a gown. Ti kayatko, ket diay uray la agmulagat dagiti makakita. Ket ti kawesmonto, ipadaitta kadi met? Gumatangakton idiay papanak. Mangkitaakton idiay abroad. Sige. Mangkitaakto pay iti bado dagiti abay. Okay. Adda pay ngamin business tripko sakbay ti kallaysata. Mabayagka kadi iti papanam? Saan met. Nakakompromisoak ngamin. Adda padak a businessman a kasinnarakko maipapan iti negosio. Kunak man no prutas ken natnateng ti negosiom. Adu pay. Maammoamto no ania dagidiay. Imbag ta nagsabatta, ma'am. Agbirbirokak iti pagpadaitak iti wedding gown. Nangngegko ti advertise iti radio. Ket idiay met sigud a balayyo ti address. Diak kadi pay naibaga kenka? Ti ania, ma'am? Ni Ivory ti akinkukua iti butik. Impausarko laeng ti sigud a balaymi. Ha? Kasta kadi, ma'am? Ket tapno matulonganta ni Ivory, idiaykan nga agpadait iti gownmo. Tapno ammom, nagpipintas dagiti dadaitenna. Inta man ngarud, ma'am. Kayatko met a makita ni Ivory ken ti anakna. Nagsingpet ti babai nga anakna. Saan a nariri. Isu a makatrabaho ken makadait ni Ivory. Magagaranak payen a makakita kadagiti agina. Dandanin makadanon ditoy ti kalsada. Wen ngarud, mangngeg ditoy ti ungor ti bulldozer, madlawen nga asidegda. Ay, mano a tawen a sigsigaantayo dayta a kalsada. Ita, dandanin dumanon ditoy. Uray awan ti lugan pay a makadanon, ta awan pay ti adda kotsena ditoy. Adda met laengen pagnaan ti pasagad a sumang-at ken sumalog. Wen, ta saan a makasalog ti nuang iti diretso a pasalog ken pasang-at. Ti kalsada ket pasigsag, isu a kabaelan ti nuang. Asino ngata ti kaunaan a maaddaan iti lugan ditoy Purok Tapaw? Ha? Nalabit a mabayag a. Ta awan pay met makaammo nga agmaneho. Ngem ita ta addanton kalsada, amangan no adu ti agsursuro nga agmaneho tapno maaddaanda iti lugan. Long time no see, Ivory. Ma'am Lara? Kaduam ni Ma'am Connie? Wen, Ivory. Kitaek man dagiti dinaitmo. Kuna ni Ma'am Connie a napipintas kano. Sige, ma'am. Gumatangkayo kadi? Agpadaitak iti wedding gown. Agpiliak iti aramatem a tela. O, sige. Ipakitak amin kenka dagiti designs. Ta agpilika no ania ti design a kayatmo. Kitaek man ngarud dagiti designs mo. O, adtoy, ma'am. Wow! Nagpipintas metten dagiti designs mo. Adda met gayam talentom a kas fashion designer. Dayta ket gapu ken ni Ma'am Connie. No dinak binalakadan nga agsursuro nga agdait idiay shopna, diak nadanon daytoy nga ayanko ita. Bilibak ken ni Ivory, ma'am. Adda payen kaduana a tangtangdananna nga agdait. Wen, isu a husto ti kunam nga adda talentona. Adda dagiti paisuro ngem narigatda a makasursuro. Nalaka kadi nga isuro ni Ivory, ma'am? Wen, nasdaawak pay ngarud. Adun ti inatiwna. Maysanto nga imbitado ni Ivory iti kasarko. Ay, ket wen a, mabalinmo nga iwaragawag nga isu ti fashion designer iti gownmo. Tapno adunto ti aggatang wenno agorder kenkuana iti gown. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, isagsagana da Conrad ken Lara ti umadanin a kallaysada, ket ni Ivory ti nagpadaitan ni Lara iti wedding gown. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dayta ti pudno. Nasdaawak pay ngarud. Adun ti inatiwna. Maysanto nga imbitado ni Ivory inton kasarko. Wen a, Mabalinmonto nga iwaragawag nga isu ti fashion designer iti gownmo. Tapno adunto ti aggatang ken ag-rent kenkuana iti gown. Areglado, ma'am. Uray disgrasiada, sigurado a bumaknang babaen iti kinalaingna a fashion designer. Adda atiwna a nabayag nga agdadait. Wen ngarud a. Ay, nakakaasi idi a pinapanaw ti amana. Ita, nasayaaten ti biagna. Kitaem man latta ti gasat ti tao, ania. Agasem man ti mapaglakuanna iti gown. Pudno dayta, nangina ti gown, nangruna dagiti wedding gown. Puera pay dagiti agabang kadagiti wedding gowns, ken gown dagiti abay. Wen a, impabulodko laeng ti maysa a makina nga inaramatna idi. Ita, nakagatang payen iti baro nga aramaten dagiti kaduana nga agdait. Adda manen nag-order kaniak iti ubing. Apay nga awan met laengen maitedmo kaniak? Manipud nadamag dagiti tattao nga adda mapukpukaw nga ubing, didan palubosan dagiti annakda nga agmaymaysa. Marigaten no adda makakita kaniak. Ania ngarud ita ti isukatta a negosio? Mayat siguro ti armas no adda kontakyo. Adu ti am-ammok a pagorderan iti armas. No maikarim la ketdi a malakon. Nalaka laeng a lakuen. Adu ti awan armasna ditoy. Ngem nangina ti armas. Apay nga ibagam a nalaka a lakuen? Dagiti agkakangato a tattao ti pangilakuan. Nangruna dagiti politiko. Nakadanonen ti kalsada ditoy. Ay, nagmayaten. Wen ngarud, saantayon a marigatan. Uray sulsulinek ti lugartayo, adda kalsadatayon. Lugan laengen ti parikuttayo. No adda agbiahe ditoy, ay maymayat manen. Ay, maammoan koma ti anakko nga adda kalsadan ditoy ayantayo. Ay, dika maawanan iti namnama. Addanto pannakaammona a, ket bareng agawidton. Sapay koma ta pumudno ti imbagam. Kailiwko unayen ti anakko. Nangruna ita ta adda sagubanit ni Kokoy. Ay, madlaw nga agpayso nga imres ni Pangulo Kokoy. Ania kadi ti imbaga ti mangngagas aya? Adda kano diperensia ti bara ken dalemna. Adu ti bulbulong ken kaykayo nga impausar ti mangngagas, ngem awan met latta. Dina met kayat ti mapan iti doktor. Pinanawanyo daytoy balayyo, ta adda impaaramidyo a dakdakkel. Saanyo kadi nga ilako daytoy, ma'am? Awan pay met ngamin ti mayat a gumatang. Mabalin kadi a siak laengen ti gumatang, ma'am? Total, pinanawanyo metten. Nakaurnongka kadin iti paggatangmo? Bareng umanay ti urnongko, ma'am. Sige, ilakokon kenka, ngem ti ilakok iti sabali. Ay, agyamanak unay, ma'am. Adda met la makunan a bukodko a balay. Nagasatka, Ivory. Ta manipud impa-advertise-mo ti butikmo, adun ti umay agabang ken aggatang kadagiti lakom a gowns. Naidalitka metten. Kuna pay ketdin dagiti dadduma, arumbeng kano nga adda sumukat kenka kas pangulo. Ania? Asino met ti nangibaga iti dayta? Pumigsaakto laeng. Makita dayta a nangibaga. Manganka ngarud iti husto. Bareng agsubli ti sigud a pigsam, tapno dida ibaga a sukatandaka kas pangulo. Agraraman ketdi dayta nangibaga a sukatandak. Ngem adda karbenganna a nangibaga no agtultuloy nga agkapsutka. Maysaka met. Dida la urayenen. Agraraman dagiti a. Siak pay laeng ti pangulo. Awan ti makaatiw kaniak kas pangulo. Mabalin a pudno dayta kunam. Ngem kasano no agtultuloy a maidalitka? Kasano a maaramidmo ti pagrebbengam? Nakarubbuatka met aya? Papanam kadi? Innak man sukonen ti kalaingan a mangngagas ditoy masakupan. Bareng isu ti makaagas ken ni Pangulo. Umayak met ngarud tapno adda kaduam. Nawatiwat ti pagnaan a mapan idiay. Agyamanak unay kenka. Dakkel ti maitultulongmo kaniak. Nasingpetka a gayyem. Isu a nakasaganaak a mangtulong kenka. Imbag la ketdin, ta addaka a sidadaan a mangkadua wenno mangtulong kaniak no kasapulak ti tulong. Inta ngaruden, tapno daras a makadanonta iti ayan ti mangngagas. Ay, iti kastoy a mapaspasamak ken ni Kokoy, ad-adda a kailiwko ti anakko. Ay, masiguradok a no madamagna nga addan kalsada ditoy, ay mabalinnan ti umay pumasiar. Sapay koma ta pumudno dayta nga imbagam. Wow! Nagpintasen ti gown nga inaramidyo? Siak a mismo ti nangdait iti wedding gown mo, ma'am. Saanko nga impadait kadagiti kakaduak a mannait. Saanak a masdaaw no apay nga adu ti umay agpadait ken gumatang ditoy, ta talaga a nalaingkan. Dakkel unay ti pagyamanak iti Apo, ta uray kaskasano, saanak a naiwawa idi pinagtalawnak ti amak. Ammom kadin nga adda kanon kalsada nga agturong idiay? Ha? Addan kalsada, kunayo, ma'am? Dayta ti pudno, Ivory. Saankami pay a napnapan idiay, ta awan ti request-da para iti medical mission. Adda gayamen kalsada idiay. Masapul ngarud nga agadalakon iti driving tapno makapanak manen idiay. Adda planom a gumatang iti kotsem? Kagatgatangmo laeng toy balay ni Ma'am Connie, a. Uray diay saan unay a nangina a kotse, ma'am. Kuna ti mangngagas a maymayat met la kano no mapanka iti doktor. Saan kano a basta maagasan iti bulbulong ti sakitmo. Oh, ania ngarud ti serbi dagita a mangngagas no dida maagasan ti sakitko? Awan ammoda. Inaramidda met ti kabaelanda. Ngem duma latta ngamin ti doktor. Adu itan ti napartuat nga agas. Ania ti nagtaudan ti inaramidda nga agas? Saan kadi nga iti met laeng bulbulong? Dios ketdi. Ngem duma, ta adu met laeng ti ilaokda a ramen a makaagas. Panawannak pay ditoy. Ta ad-adda a dumagsen ti riknak no addaka a sumanao. Ala, ayabannakto ngarud no adda masapulmo. Kumusta ti impadaitmo a wedding gown-mo ken ni Ivory? Napanko kinita ket nalpasen, ma'am. Diay laengen ikabilna nga arkos a beads ti saan pay. Nagpintas a talaga ti daitna. Bumaknang ni Ivory no agtultuloy a kasdiay. Diak pay gayam naibaga nga imbitado inton kasarmi ken ni Conrad. Mamin-ano laeng met nga ibagam. Ken maysa, mabayag pay met ti kasaryo. Ayan kadi ni Conrad ita? Adda kano idiay Malaysia para iti maysa a negosiona. Oh, adu a talaga ti negosio ti agbalin nga asawam. Baknangkanton. Bareng a no agtalinaed a negosiante, ma'am. Hello, Sir Conrad. Nakaawagka met. Mapanyo sabten ti armas iti baybay iti oras ti alas 12 iti tengnga ti rabii. Inton rabii kadin? Wen a, nagrubbuaten ti nakailugananna a bapor. Am-ammok ti kapitan. Lumabas kadi ditoy ti bapor? Wen, sabatenyo ti kargamento babaen ti bilog ti mangngalap. Sige, adda am-ammok a mangngalap nga adda bilogna. Kaanoka kadi a sumangpet? Depende no maalayo met laeng a safety ti kargamento. Ipasiguradok a safety a maalami ti kargamento. Hello, Conrad. Nakaawagka met. Kumustakan dita Malaysia? Nasayaat ti kasasaadko ditoy. Kumustaka met dita? Nalpas kanin ti wedding gown-mo? Nalpasen ti wedding gown-ko, Conrad. Magagaranakon iti isasangpetmo. Sumagmamano laengen nga aldaw ti palabsen, addaakon dita. Isaganatan ti panagkallaysata. Addan binagaak nga agbalin a ninangta. Uray siak, adda met binagaak. Agkakangato a tattao. Adu pay ti kakaduak a negosiante. Kasta kadi? Apaman a sumangpetka, asikasuenta ngaruden ti maipapan iti panagkallaysata. Areglado. Mabiiten ti isasangpetko. Urayennak. Urayenka ngarud tapno makaisaganatan. Bye. An-anusam latta kadin ti marikriknam? Apay a dimo kayat ti mapan iti doktor? Ituloyko latta dagiti bulbulong nga imbaga ti mangngagas. Ay, agtalekka kadi lattan iti imbaga dagiti mangngagas iti puroktayo? Nabayagdan a mangngagas. Ubingak pay idi, ket epektibo ti ar-aramatentayo a bulbulong a makaagas. Apay a diak mabaw-ing ti kapanunotam maipapan iti agas? Nabibileg kano dagiti pinartuat dagiti kabaruan a sientista. Makaagas nga agpayso, ngem adda met laeng dagiti makuna a side effects-na. Ay, diak ammo kenka, Kokoy. Mabayagka a maimbagan no kastam laeng. Ita pay laeng, ibagak kenka a maysaka a kangrunaan a guest inton agkasarak. Ha? Umayak met iti kasarmo, ma'am? Oh, apay a naklaatka? Pagsawenka pay ketdi a. Ibagak a sika ti nangdait iti wedding gown-ko. Ni, apay pay laeng, ma'am? Tapno umadu pay dagiti umay aggatang wenno agpadait kenka iti wedding gown. Mayat sa dayta a, ma'am. Sige, umayakto inton kasarmo. Sadino kadi ti pakaangayan ti kasar? Idiay cathedral. Ti met reception, maangay iti kadakelan a function hall iti nalatak a hotel ditoy siudad. Sige, ma'am. Dumar-ayak iti kallaysayo iti agbalin nga asawam. Hello, Sir Conrad. Apay a nagadu met ti pulis iti baybay iti daydi a kanito? Masuronak ngarud. Addan sa met nangitiktik kadagiti pulis. Saankami a nakapan iti taaw iti daydi a kanito. Narigaten. Adda kano pulis ken militar a napan iti bapor. Adda la ketdi nangitiktik. Kasano ngarud ditan? Umayakon dita Pinas. Ta an-anupendan ti grupomi ditoy Malaysia. Delikadoakon ditoy. Sayang ti kargamento, ta saanmi a naala. Ngem ngarud, dakkel koma a kuarta daydiay. Umayak ditan, ta ti kallaysami ti asikasuenmi. Maysakanto kadagiti kangrunaan a bisita, ha? Areglado. Urayenmi ti sasangpetmo, sir. Bye. Isaganaak ti kallaysa ni Ma'am Lara. Mangdaitak met iti napintas a pagbadok. Masapul a napintasakto met iti dayta nga aldaw. Oh, Ivory, nagpintasen dayta tela nga ig-igamam? Dakayo met gayam, Ma'am Connie. Daytoy ti daitek a pagbadok inton kallaysa ni Ma'am Lara. Idaitannakto man met iti pagbadok. Kayatko ti kasta a tela. Ngem sabali met a maris. Sige, ma'am. Wen gayam. Am-ammoyo kadi ti asawaen ni Ma'am Lara? Saan pay. Diak pay nakita. Ngem maysa kano a negosiante. Adu kano a klase ti business-na. Ha? Businessman, ma'am? Wen, apay a napamulagatka? Adda kadi parikut? Awan met ketdi, ma'am. Adda laeng nalagipko. Maysa ngamin a businessman ti nangidadanes kaniak. Ayan ngata ita dayta a businessman? Diak ammo, ma'am. Binallaagannak ngamin idi a dakes ti mapasamak kadagiti dadakkelko ken kadagiti kapurokak no ipulongko ti napasamak kaniak. Ammom kadi a maysa kano a businessman ti nangidadanes ken ni Ivory? Kasta ti imbagana kaniak. Apay a saanna nga imbaga tapno nabalud? Binallaagan kano ngamin daydiay a tao ni Ivory a dakes ti mapasamak kadagiti dadakkel ken kapurokanna no agipulong. Isu a dinan imbagbaga. Nagdakes ket daytan a tao. No ammok la koma, siakon ti mangipatiliw. Ah, uray siak a. Nagdakes daydiay a tao. Indadanesna ti nakakaasi a babai. No maammoak, siakon ti mangipatiliw iti daydiay a tao. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagdakes ket daytan a tao. No ammok la koma ti kinasiasinona, siakon ti mangipatiliw. Uray siak. Dakes a talaga daydiay a tao, ta indadanesna ti nakakaasi a babai. No maammoak, siakon ti mangipatiliw. Addanto panawen nga ibaga ni Ivory ti kinasiasino ti managdakdakes. Ket no maibagana, pagtinnulonganta nga ipatiliw. Deal, ma'am. Masapul a madusa ti managdakdakes. Promise? Promise, ma'am. Aramidenta ti amin, uray asino pay dayta a tao. Iti dayta nga aramidenta, matulonganta ni Ivory ken ti anakna. Hello, sir. Addakayo kadin ditoy Pinas? Kasangsangpetko, isu nga inawaganka. Agkitata iti restaurant a sigud a pagsinsinnarakanta. Areglado, sir. Mapanakon idiay. Uray siak, mapanak metten. Agkitata idiayen. Awan kadi ti kaduam, sir? Awan. Kalpasan ti panagkitata, makipagkitaak ken ni Lara, ti agbalin nga asawak. Ita pay laeng, kablaawankayon iti agbalin nga asawam, sir. Agyamanak. O, sige ngarud. Agkitatan iti imbagak a pagsinnarakanta. Okay, sir. Bye. Idi makagtengkayo idiay baybay, adda kadin dagiti pulis idiay? Wen ngarud, sir. Saan laeng nga iti takdang. No di ket adu pay ti rubber boats dagiti Coast Guard iti baybay. Sinalbag. Sapay adu dagiti nga armas. Ita, sapsapulenen dagiti pannakabagi ti linteg ti grupomi. Adda siguro kaduami a nagkanta. Ket kasano ngarud itan? Wanted kayo ngaruden, sir. Idiay Malaysia, ngem sabali met ti naganko ditoy. Kasta kadi? Saan kayo ngarud a wanted ditoy, sir? Isu ngarud nga immayak ditoy tapno malisiak dagiti mangan-anop kaniak idiay. Mennel dagiti a pannakabagi ti linteg. Kaano ngarud a maangay ti kallaysayo, sir? Iti mabiit, naka-apply kamin ken ni Lara. Inkami laengen ipa-schedule. Adda kadi manen umay nga aggatang kadagiti produktotayo? Wen, ngem saan a daydiay a Conrad. Imbagak metten kadagiti matangdanan nga agburasdan kadagiti prutas tapno nakasagana no umay diay aggatang. Nabayag met bassit a saan nga im-immay daydiay a gayyemko. Linokonatayo daydiay a gayyemmo. Naglaka ketdin ti pananggatangna kadagiti prutastayo, idinto ta ngimmina gayam. Adda la ketdi napanan daydiay a gayyemko. Sangailiem kadi pay daydiay a manloloko? No siak, saanko a sangailien. Diak padap-awen ditoy balay. Ania? Dika man? Adu ti in-inted kaniak daydiay a gayyemko. Addakan? Apay a dimo imbagbaga? Nasorpresa kadi ti prinsesa iti biagko? Umayka man ditoy. Mailiwak unay kenka. Nagirut met dayta nga arakupen. Mailiwak ngamin unay. Ala, mabalintan nga ipa-schedule idiay katedral ti kallaysa. Wen, Conrad, adda am-ammok idiay a kamanganta tapno mabiit ti proseso. Dayta man ti kayatko kenka. Mapangnamnamaanka a talaga. Saanta ngaminen nga ubing. Isu a nalaka laeng nga ipagna ti amin. Nakasaok metten ti gayyemko nga akinkukua iti dakkel a function hall ken hotel a pakaangayan ti resepsion. Awanen ti parikut. Nalpas kadin ti pagbadota inton kallaysa ni Lara? Wen, ma'am. Innak iruar ta kitaenyo. Nakahanger dita dakkel nga aparador iti asideg. Adtoy, ma'am. Kitaenyo. Oh. Wow! Nagpintas! Oh, kunak no saanmo pay a nalpas, ta agad-adalka pay nga agmaneho. Maisamirak latta met, ma'am. Nagpintaskayonto no isuotyo dayta a gown. Uray sika met a. Inton agsaoka a kas fashion designer, adunto ti mangraem kenka inton ibagam a sika ti nangdait iti bado ti bride ken dagiti abayna. Agnerbiosak sa met nga agsao, ma'am. Saan a rumbeng nga agnerbioska. Sigurado, adunto ti agorder ken agrent kadagiti gowns kenka. Sige, ikagumaakto ti saan nga agnerbios, Ma'am Connie. Innala kadi ni Ma'am Connie ti impadaitna a gown-na? Wen, ma'am. Naragsakan ngarud idi nakitana. Imbagak a nagpintasto inton isuotna ti gown. Kastoy gayam ti dandani makikallaysa. Adu ti pampanunoten. Excited ka kadi, ma'am? Diak ammo no excited wenno ania. Saanko a mailadawan. Makitakto met laengen ti nobio a kunada, ma'am. Nagtaer siguro ti nobio. Kas met laeng iti kinapintas ti nobia. Kasla pelikula, ket dakami ti starring. Talaga a kasta, ma'am. Awan ti okasion no awan ti nobio ken nobia. Ngem siak, diakto siguron mapadasan ti agbalin a nobia. Oh, apay a nasaom dayta? Agsipud ta maysaak a disgrasiada. Addanto met mangayat kenka iti napudno. Uray maysaka a disgrasiada. Inton kallaysa, addanto ibaonko nga umay mangala kenka ditoy balayyo. Adda bridal car-mo. Ha? Adda bridal car-ko? Rumbeng laeng. Alangan nga agtaksika a mapan iti katedral. No dayta ti kunam, di isu ti masurot. Maymayat no masapaka nga agpaayos, tapno saan nga agur-uray ti padi idiay simbaan. Okay, no dayta ti kunam, you're the boss. Sikanto ti kapintasan ken kangrunaan iti dayta nga aldaw. Masapatanto a mapan idiay katedral inton kallaysa ni Lara. Agkikitatayonto idiay parking lot. Wen, ma'am, kaduakto ti anakko. Nasingpet met ketdi ti anakmo. Saan a parikut daydiay. Agpadakaminto iti pagbado, ma'am. Kasla maysanto a flower girl ta nakapimpintas nga ubing. Immala kadi iti amana, ta saanmo met a kaing-ingas. Ay, wen, ma'am. Adda nagkaingasanda iti awanan puso nga amana. Saan a bale, ta nasingpet ti anakmo. Saan nga immala iti ugali ti amana. No di ket sika nga inana a nasingpet ti immalaanna. Addakayo met gayamen ditoy ruar ti katedral, ma'am? Wen, Ivory. Adda metten ti bridal car ni Lara. Saan kadi pay a rimmuar idiay luganna, ma'am? Saan pay. Ta awan pay met diay padi. Nasapatayo. 40 minutes pay sakbay a mangrugi ti kallaysa. Ha? Ma'am, dagiti sumungad iti ruangan ti katedral. Lingedanakami iti anakko. Oh, apay? Urayka la bimsag. Ti nobio daydiay. Kaduana ti makannawan nasamut daydiay a lalaki. Ha? Dayta kadi rapist a Conrad ti nobio, ma'am? Ania ti kunam? Rapist? Isu ti awanan bain a nangidadanes kaniak, ma'am. Ania? Pudno kadi ti ibagbagam? Pudno, ma'am. Gayyemna ti amak. Kanayon idiay lugarmi nga aggatang kadagiti produkto idiay purokmi. Hello, Ma'am Connie. Addaakon ditoy katedral. Ayanyo kadi? Addakami iti asideg. Makitkitadaka. Ngem ni Ivory, pirmi a buteng ken kigtotna a nakakita iti agbalin nga asawam. Ha? Apay? Ania koma ti nakakigtotanna, ma'am? Dumngegka a naimbag iti ibagak. Importante la unay daytoy. Ibagayo koman, ma'am. Didak koma paggagaren. Adda kadi ti driver a tauhan ni Conrad a kaduam? Awan, ma'am. Rimmuar ta makain-inom kano. Nasayaat ngarud no kasta. Tapno dina mangngeg ti ibagak kenka. Ania kadi daydiay, ma'am? Ibagayo koman. Ti lalaki a mangikallaysa kenka, ket isu ti ama ti anak ni Ivory. Isu ti nangidadanes ken ni Ivory. Ania? Pangaasiyo, ma'am. Ti kadua ti awanan bain a Conrad. Ket isu ti agnagan ti saldi. Ti mangala koma iti anakko ta ilakona. Ania? Oh, saan ngata a ni Conrad ti manggatang koma iti ubing? Diak ammo, ma'am. Babaen ngamin iti saritaanda iti cellphone, adda kano manggatang iti ubing a ganggannaet. No kasta, aglaklako iti ubbing dagiti awanan bain. Ma'am, bantayak a naimbag ti anakko. Didak koma pampanawan ditoy. Dika agdanag. Aramidek ti rumbeng, ngem kasaok pay ni Lara. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, ma'am? Agyankayo laeng iti asidegko. Adda met lallaki a kaduatayo ditoy. Awagak pay ni Lara. Hello, ma'am. Mariribukanak. Sakbay nga aramidek ti rumbeng, umannugotka kadi, Lara? No ania ti rumbeng, isu ti mapasamak, ma'am. Okay. No pinagaramidanna iti dakes ni Ivory, sigurado nga adda met dakes nga aramidenna kenka. Nalabit a kasta, ma'am. Aramidenyon ti rumbeng. Diakon kayat ti maysa a rapist. Sige. Ladingitek a kastoy ti mapasamak ita a kaaldawan ti kallaysam koma. Sige, ma'am. Maawatanka. Bye. Saanka nga agdanag, Ivory. Umayen ti kabsatko a hepe ti pulisia ken dagiti kakaduana a pulis. Inyawagkon. Umayda kadi tiliwen ti awanan bain, ma'am? Kasanon ti kallaysa ni Ma'am Lara? Kaawatan nga awan maangay a kallaysa. Umay dagiti pulis nga awan wangwang ti luganda tapno saan a makalibas ni Conrad. Kuna ti kabsatko, awan ted kano met gayam. Maysa kano nga smuggler. Sapay koma ta matiliw dagiti pulis ti awanan bain. Mapusasan a dina oras, ta dida ninamnama nga adda umay a pulis. Umayda kadin, ma'am? Wen, aduda nga umay a nakasibilian tapno saanda a makadlaw. Awan ti makataray kadagiti wanted. Pati gayam dagiti dadduma a dumar-ay ket kakadua kano ni Conrad nga smuggler. Ita ta natiliw aminen dagiti managdakdakes, mabalin kadi a kaduaannak ta mapantayo idiay purok Tapaw, ma'am? Wen a, Ivory. Naturedkan nga agawid idiay lugaryo. Wen, ma'am. Ket ipudnok kadagiti dadakkelko a ni Conrad a gayyem ni ama ti nangidadanes kaniak. Kasta metten ti panangballaagna kaniak. Dida ipagarup a mapanka idiay lugaryo a nakakotse. Ti napateg kaniak ita, ket maammoanda no asino ti nangidadanes kaniak, ma'am. Sige, kaduaanka a mapan idiay purokyo. Malungsot met idiay pagbaludan daydiay a Conrad ken dagiti kakaduana. Nangruna idi imbagam idiay korte ti inaramidna kenka. No nagballigiak a nangala iti anak ni Ivory, nailakom koma ti bukodmo nga anak. Sika gayam ti ama. Diak impagarup nga iti pay aldaw koma ti kallaysak ti pannakarpuogko. Sa pay nagpintas diay ubing. Ngem kabutengnak ketdin. Ti ammona ket managdakdakesak. Dayta ti immulna ti inana iti panunotna. Isu a kabutengnaka ti bukodmo nga anak. Imbag la ketdin a, ta saanko a nailako ti bukodko nga anak. Bilibak iti kinatibker daydiay a babai. Idi nakitak a magmagna, nakakaasi ti itsurana iti dalan. Nakatsinelas laeng. Ita, dikotsen. Adda sumungad a kotse, aya. Asino ngata? Urayentayo a makasangpet tapno maammoantayo no asino. Babai ti nagmaneho. Ken kasla ani. Ha? Ha? Ay, Ivory, anakko. Pudno kadi ti makitak? Sika kadi nga agpayso? Ina, arakupenkayo man. Anakko. Ina, isu gayam daytoy ni Ivy, ti apokoyo. Agmanoak, Lola. Ay na, nagpintas nga ubing. Sakruyenka man, apok. Dayta ti pudno, Ama. Ti gayyemyo ti nangidadanes kaniak. Binallaagannak nga adda dakes a mapasamak kadakayo ken ni Ina. Isu a diak pulos nagsasao. Ania? Oh, ti awanan bain a Conrad. Mapantayo iti ayanna. Ta agsangokami. Malungsot iti pagbaludan, Ama. Saanen a kayat ni Ma'am Lara. Awan naangay a kallaysa, no di ket natiliwda amin, agraman dagiti kakaduana. Oh, ay na. Pakawanennak koma, anakko. Diak ammo a kasta gayam ti napasamak. Ama. Ay na, nakapimpintas ti apokok. Ay na, apok. Pakawanennak koma. Ikarik, ipategkayo iti inam. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. El Oro con Sangre! Ti napalabas, saan a napilit ni Gringo ni Rafael a nangiruar iti kasilpo ti mapa ti kinabaknang. Nagawid ni Gringo iti villa a kasta unay ti pungtotna. Impangtana da Rafael ken Julia. Nangruna la ngaruden idi naglibakan met ni Julia ti maipapan iti nasao a mapa. Iti maysa nga aldaw, nagmalmalem ni Rafael iti rancho. Nagsawar iti rancho, ket nakunana a dina la ketdi kabaelan a likmuten ti boundary ti rancho iti agmalem. Naglabas ti oras. Rabiin, ngem di pay la simmangpet ni Rafael iti pagnanaedanda ken ni Julia. Masikoran ni Julia gapu iti aso nga agtataul iti arubayanda. Agingga a nakigtot gapu iti kellaat a panaglawag ti aglawlaw. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Ram! Arayatendak! Arayatendak! Diyos ko, maanaksan ako. Dika koma irukwa. Arayatendak! Naglawag iti purok. Addan sa met uram. Hi! Hia! Addan sa uram. Hia! Hia! Partakak ti agpataray. Hia! Uray ta addaakon iti patad a dalan a pangipagpagnaan dagiti mannalon iti pasagad. Hia! Hia! Ay, sapay awan pay ni Rafael. Kasanokamin? Rafael! Nanang! Nanang! Apay, ania't napasamak? Diak ammo, Barok. Diak ammo. Diyo ammo? Kasano dayta? Ania? Rafael, anakko. Naigagara la ketdi ti napasamak. Naggapu iti ruar ti apuy. Saan nga iti nalikaan wenno iti pagsilawan. Adda nangsilmot iti sagumaymay ti balay daydi lolam nga Agusta. Ania? Ania ti kinunam, Pedrita? Saan pay a simmangpet ni Senyorito Gringo? Wen, madandanagan ni Edita a pinanawak itay dita villa. Na, ita man pay nga agdanag ni Edita. Agindadanag ti kunak. Ipakitana met a napateg ni Gringo kenkuana. Awan met sabali nga al-almanen ni Edita ket no di ti pakairanudanna ken ni Gringo. Husto ka, Benito. Agasem met aya. Inyulbodna nga anakna ni Gringo. Aputot daydi Don Esteban kenkuana. Di la ket nagaripapa iti kasdiay nga imbagbagana ken ni Senyorito Gringo. Imbag kunam a, ta adda kasingin ni Gringo. Ta no awan la ngata, sigurado, agbibiag ita ni Gringo iti inuulbod a kinatao. Wen a. Ne, isun diay dumteng. Wen, ni Senyorito Gringo daydiayen. Sige, ta rummuarak pay. Siak ti mangyapon iti kabalyona idiay kuadra. Pukkawannak met la dayta. Lakay Benito! Umaymo pay yapon ni stallion, sakanto maturog. Wen, senyorito! Darasem! Wen! Oh, ania ngay? Di husto diay kunak. Ayabannak met laeng. Ala, mapankan, lakay. Amangan no pagsasawannaka man iti dakes no dika mapan a dagus. Naiyaponmo ni stallion? Wen, senyorito. Nasayaat. Umayka. Sumrekka pay iti salas ti villa ta agsaritata. Ay, no mabalin ket maturogakon, senyorito. Ammom metten iti lumakay. Paayannak kadi, Lakay Benito? Ay. Adu ti nakitak a lebben daydi papa nga stateside nga arak. Pagsangoanta diay maysa a botelya. Ay, saanak nga umin-inum iti arak. Mamatiak kadi iti kunam? Ha? Ala, umayka ketdin. Danggayannak nga uminum gapu ta adda selebrarak. Ha? Naragsakak ita, Lakay Benito. Isu nga umayka ta danggayannak nga agrampak. Gringo. Ay, yayay dita. Ha? Dinak basta pakibiangan. Dimo ipapan nga ibilangka nga inak. Gringo, nakaadum san ti imminum. Kayatmo ti bukbokko dita tuktokmo daytoy kagudua a botelya nga arak, ha? Ha? Kayatmo? Ay, Edita, bay-annakami laeng ken ni senyorito ditoy. Inka maturogen. Dika makibiang ditoy, baket Edita. Sige ngarud. Oh. Napalangguad ni Gringo. Uray siak a nangpadakkel kenkuana, ket dinan ikabkabilangan. Oh, ania ngata ti aramidek? Kumustakayon? Immayak a dagus apaman a nadamagko ti napasamak. Luciano. Dandanin maikisap a mauram ti balay idi simmangpetak idi rabii. Awanen ti naaramidak pay, Mang Luciano. Ania ti napasamak, Manang Julia? Diak agpabpabasol iti kaarruba wenno uray asino dita. Ngem kasla naigagara ti napasamak. Ania? Adda la ketdi nangsilmot iti sagumaymay ti balay. Asino ngata? Dayta ti diak ammo. Ngem, Ngem ania, Manang Julia? Amangan no ni Gringo. Ni Gringo? Wen, Mang Luciano. Ni laeng Gringo ti adda gurana kaniak. Amangan no isu ti nangsilmot iti sagumaymay. Immaynak kinilgakilga idi naminsan nga aldaw. Sapsapulenna ti kaselpo kano ti mapa ti kinabaknang. Ania? Inaramidna gayam ti kasta? Apay a diyo imbagbaga kaniak, Nanang? Amkek ngamin nga agrikiarkayo nga agkabsat, anakko. Isu a diakon imbagbaga kenka. Awanen ti sabali a nanguram iti balay daydi Lola. Ni la ketdi Gringo. Baket! Baket! Oh, naggapuam, Benito? Kasla adda napateg unay nga ibagam. Ay, nauram kano ti balay daydi Doña Augusta. Ania? Wen, Pedrita, dimmapo kanon. Ket, kasanon da Julia ken Senyorito Rafael? Addada kano iti balay ti kaarrubada. Ay, kaasida met. Inta kitaen ida. Inta andingayen ida, Benito. Agbatikan. Siak laeng ti mapan. Ala ngarud. Ala, agrubbuatkan. Ay, kaasida met. Siakon ti mangibaga nga umaydan agyan ditoy villa. Naimbag ta immayka, Mang Benito. Ay, talaga gayam a dimmapo ti balay daydi Senyora Augusta. Wen, ket ammom kadi a ni Senyorito Gringo ti maatap a nangpuor? Ania? Awanen ti sabali a maatap no saan nga isu. Ket nai-report kadin idiay munisipio daytoy a napasamak? Wen, immayen dagiti pannakabagi ti linteg a nagsukimat. Ania ngay ti banag ti panagsukimatda? Daydiay, naigagara ti napasamak nga uram, adda ngamin nakitada a galon a nagawangan ti gasolina. Ania? Ay, malagipko. Nakaragragsak ni Senyorito Gringo a simmangpet idi rabii. Umanayen a pagbatayan ti panangipangtan ni Gringo kada Manang Julia ken Rafael. Isu la ketdi ti agin-aramid. Ket ania ti kuna ni Senyorito Rafael? Palabasenda kano pay laeng dayta a napasamak, Mang Benito. Dida agdarum? Saan kano. Ngem no agaramidto pay iti madi, mapilitanto kanon ni Rafael a mangipila iti reklamo. Uray ta mannakaawat met ti nakidagusanta ditoy, Nanang. Agyanta ditoy, kabayatan ti pannakaipatakder ti baro a pagyananta. Anak. Adda pay met bassit a kuartata. Ngem apag-isu la a pagbiagta daydiayen iti agarup 2 a bulan, anakko. Dikay madanagan. Saanta nga agbisin, Nanang. Wen, mamatiak a saannata a baybay-an ti Dios. Malasatanta daytoy a pannubok. Siakon ti mangyibkas iti nalaos a panagyaman kadakayo iti inur-uryo a tulong para kada Senyorito Rafael ken Manang Julia. Ay, awan aniamanna. Saanda a makaumay ita ditoy purok, ta makumikomda iti napasamak. Ay, maawatanmi. Bunso, maawatanmi. Ammok a maragsakanda apaman a maitulodko dagitoy iti ayanda. Ay, kasanoda laengen, Luciano? Ania ngay ti pagnaedanda itan? Nasayaat a tao ti kaarrubada, kakabsat. Makipagyanda pay la iti kaarrubada, kabayatan ti pannakaipatakder ti baro a pagyananda. Ay, kasta gayam. Baknang met da Senyorito Rafael. Nalaka la a makapatakderda iti sabali, a. Pwede niya. Kakabsat, naiduma ni Senyorito Rafael ken ni Senyorito Gringo. Pudno a maysa kadagiti agtawid iti asienda ni Senyorito Rafael. Ngem dina kayat nga aggapu iti pundo ti asienda ti gastosenda para iti pagyananda. No malagipyo, kakabsat, saan nga inako daydi Don Esteban nga isu ti ama dagiti singin nga annak daydi Lolita. Ket da Senyorito Rafael ken Senyorito Gringo dagidi a singin. Ay, wen nga agpayso ania. Ay, wen, malagipko dayta. Gapu iti dayta, kakabsat, nailaksidda iti listaan ti pinatawidan daydi Don Esteban. Ay, wen ania. Ni laeng Senyorita Marisol ti nakalanad iti testamento daydi Don Esteban. Isu a no alaen iti legal, awan pay ti karbenganda Senyorito Rafael ken Senyorito Gringo ditoy. Ay, wen. Agingga iti pabaliwan ni Senyorita Marisol ti testamento. Ay, wen, maala ko. Irigatna ita, amangan no aguman met ni Senyorita Marisol ti asienda, ket dinanto met aklonen a kakabsatna dagiti singin. Ket dayta ti pampanunoten ni Senyorito Rafael. Ay, husto met ketdi, a. Isu dayta ti gapuna no apay a di agnumar da Senyorito Rafael ken Manang Julia iti pundo ti asienda. Urayenda kano ti isasangpet ni Senyorita Marisol, kakabsat. Ala ngarud. Baliwantayto ti agsasarita. Ulitek ti agyaman para kada Senyorito Rafael ken Manang Julia, kakabsat. Wen, wen. Itulodkon dagitoy idiay ayanda. Sige, sige. Nagdaras a naibangon ti kabarbaro a pagyananta, anak. Adu ngamin ti agtitinnulong. Ken Naayat dagiti tao ditoy. Manangngaasida. Wen, bagasem, adda nagidunar iti kawayan. Adda met nagidunar iti galba. Sabali laeng met dagiti nareppereppet a pan-aw a pagatem. Pasig a donasion ti maikatad iti mapatpatakder a balayta, Nanang. Bin-ig a nagtaud iti nabalitoan a puso dagiti makipagrikna. Wen ngarud. Senyorito Gringo! Ni Gringo. Rafael, anak, agpaknika pay laeng. Diak kayat nga agsangokayo ken ni Gringo. Dinak lapdan, Nanang. Urayek dayta a tao, ta sitarek. Ania? Saan. Pangngaasim, anakko. Ania ti mapasamak iti panagsango manen da Gringo ken Rafael? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. El Oro con Sangre. Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Adda ginatangyo a daga, Angkel? Panay taltalon sa met. Wen a. Inlako kaniak ti gayyemko ti dagana, ta mapanda idiay Arimica. Agyandan idiay. Uy, limmawa man ngaruden ti dagayo a, Angkel. Sayang met. Nalaka met ti panangilakona, di banatan. Isuna laeng ta dita met kabangibang a purok. No panagtatalon ket medio adayo. Ipatalonkon. Ta ti maapit ket gudua. Ay, mabalin met ketdi a, Angkel. Urayenyo laengen ti bingayyo. Ngem masapul a mapagtalkan ti alaek a mangtalon. Diay dinak lukuen. Wen a, Angkel. Ta adda met dagiti katalonan a manglukaw. Enteng, nakapilika kadin no asino ti alaem a katalonanta iti kagatgatangmo a talon? Saan pay ngarud. Kuna diay maysa a gayyemko a naaddaanda kano iti katalonan a saor. Apay a saor? No kano agapitda, dina ibaga kadakuada. Inton nakaapitda, ibatida ti pannakabingay diay akindaga idiay kataltalonan. Na, kasano nga ammo ti akindaga no mano amin a sako ti naapit? Dayta ngarud ti imbagak idiay akindaga. Ay, nadamagna laengen a bassit kano ti intedda a kas bingayna. Ay, madi a. Rumbeng nga ibagana no kaanoda nga agapit tapno umay ti akindaga. No nasayaat koma a tao, uray awan diay akindaga, diay husto koma met a bingay ti itedna. Kalkalpasmo kadi a nagsakada, Mare? Adu met ti lakom ita. Wen, Mare, ngem masdaawak ta ngimmato ti presio dagiti dadduma a gagatangen. Nangruna ti asukar. Nangina manen. Ay na, basta ngumato ti presio ti gasolina, sumurot met a ngumato ti presio dagiti gagatangen. Ay. Ngem no bumaba ti presio ti gasolina, di met ngarud bumaba ti presio ti gagatangen. Good morning, kukumare. Ania ngay ti baro a damag ita? Ania koma pay ngay, Mari Tuyang, ti ingingina manen a dagiti gagatangen. Ngimminada manen? Sa pay gumatangak koma iti asukar. Dayta ti number one a ngimmina. Kayatmo a sawen, inginam met, Mare? Ay, ket siempre, a. Isurotko met a iti presio. Kapiak koma, ngem awan met asukaryo, Angkel. Urayenta ta napan gimmateng ni Antay. Ta uray siak ket makakapkapiak met. Adda kadin nasarakanyo a katalonanyo? Ay, awan pay. Pagsaritaantayonto dayta no sumangpet ni Antay. Amangan no mabayagan daydiay. Nakitak met a napan ni Nana Tuyang idiay tersina. Awan man ngaruden a. Nagraranada man idiayen ket agmamaritesda nga agkukumare. Siya pay no agraranada a tallo ket kasla nabayag a dida nagkikita. Ay, nasaomon. Ay, napo, ti la matangtang-apda. Dakayo met nga aglaklakaw, no ngumina ti asukar ita, inyinayo met ti ginatangyo idi saan pay a ngimmina ti lakaw. Naa, addan sa met kayatmo a sawen. Kas koma ita. Dayta asukar ket saan met a diay kagatgatangmo ita, ta diay pay la ginatangmo idi saan pay a ngimmina, ngem isurotmon iti presio ti kagatgatangmo. Ay, wen ania. Saan kadi nga adda pay met lakom a nabati ditoy sakbay nga inka nagsakada? Ngarud a, Mare, ngem sigurado nga inyinana aminen. Ay, Mare Banang. Pudno kadi a ni Kapitan ti nakagatang iti nalawa a talon dita kabangibang a purok? Ay, wen, Mare Tuyang. Nagbayagka metten a napan gimmatang iti asukar? Ngimmina manen ti asukar. Ania? Isu la ket ti ob-obraendan ti mangpangpangina iti gagatangen. Saor no maminsan dagiti aglaklakaw. No nguminan ti magatang, no mapanda agsakada, inginada metten dagiti lakoda, uray saan pay a ngimmina idi napanda sinakada. Ay, ngumina aminen a magatang. Awan pay lumaka. Ngem adda baro a damag, Badong. Ania koma manen dayta nasagap ti Marites? Saan a Marites daytoy ta pudno. Ammom, ni gayam Kapitan ti nakagatang dita nalawa a talon dita kabangibang a purok. Ania? Ni Pare Enteng ti nakagatang? Imbag pay kenka, pare. Nakagatangka man gayamen iti nalawa a talonmo. Saan ngamin a nangina ti panangilakona kaniak tay gayyemko. Isu a binilikona. Ay, no siak nga awan makukuartana, a ket nangina latta, pare. Naggasatkan, pare. Kaano a met ngata aya a makagatang iti nalawa a talonko? Ay, adda met bangkagmo. Medyo nalawa met. Ay, duma latta ti nalawa a talon, pare. Ay, apay kayatmo ti agtalon? Ay, permi a, pare. Ngem awan met ngarud ti talonek, ta awan paggatangko. No kayatmo, sika ti makaammo iti abono ken pestisida. Sikan ti mangtalon, ngem gudua ti bingay. Siak ti mangpakan kadagiti tangdanan nga agraep ken agsekka. Agpayso, pare. Ay, nagsayaaten ngay, pare. Na, agingga't lapayag met ti katawam ita, Badong. Ania ti pakaragsakam la unay? Ammok nga uray sika, maragsakanka met, Tuyang. Ania kadi dayta aya? Ibagamon a. Nagsabatkami ken ni naguapo a kumparek a Kapitan Enteng, Tuyang. Na, ita man pay nga ibagam a nagguapo ni Kapitan. Sigud a saanmo nga aw-awagan iti guapo. Awagam pay no dadduma iti batingting. Imbagana a talonenta ti kagatgatangna a talon dita kabangibang a purok. Husto kadi ti nangngegko? Saanka kadi a mangrabrabak? Ay, pudno la unay, Tuyang. Saantan nga aggatang iti bagas. Aglakota pay iti irik no tumama ti apit. Ay, nagsayaaten a damag dayta, Badong. Sumayaat met laengen ti biagta no kasta. Nalawa talaga daytoy, Tuyang. Raepanta no panagraraep. No met maapit ti pagay, kompormento lattan ti imulata. No saan a mais, mani wenno tarong, nangina amin dagita no ilako. Nagsayaaten ni kumpare, ta siak ti nangyawatanna iti daytoy a talon. Mulaanta pay ngarud ita iti mais. Inton umay a panagraraep, raepanta. Patraktorak ta pamulaanta iti mais. Wen, Badong, manipud ita, agbaliwen ti panagbiagta gapu iti daytoy a talon. La ketdi a, no aglakota, saankanton a mapan umut-utang dita. Umanay pay a pakiap-apaam no singirendaka gapu iti utangmo. Nangruna daydiay a baak a, kanayon nga agsingir no adda utangko. Dina la urayen ti panagbayadko. Kasano ket mano kano a bulanen ket dika pay la agbayad? Nasao met diay gayyemko dita kabangibang a purok a nagpipintas kano ti mula da Pari Badong a mais idiay talon. Ay, wen kano ngarud. Apo, mayat kano. Sigurado, mayatto ti apit. Kunada a mabalin a saan a bumaba a 30 a sako a pinusi a mais ti maalada idiay. Ay, mayat gayam ti apit daydiay a taltalon, a. Ay, adda mabingay ta. Siak met ti nangted iti igatangna iti abono ken pag-spray. Imbag la ketdin a, ta sika ti nakagatang. Ay, pagyamanak ngarud daydiay a gayyemko ta inlakona kaniak. Nasayaat ngarud daydiay a gayyemmo. 32 a sako ti pinusi a mais ti naapit. Inka ibaga ta ipabunag ni Kapitan ti bingayna. Ay, wen, eh. Sigurado a ni kaanakanna a ni Kuarog ti mangbunag babaen iti tricycle-na. Kalpasanna, ibagam iti buyer ti mais nga umayna metten gatangen ti bingayta a mais. Aguray, ta ilasinko ti bingay ni Pare Enteng a mais. Sige, ikabilmo dita bandat daya ti bingayta, dita met laud ti bingayda. Inka ngaruden a mangisagana ti meriendata, ta nabannogta a nagakas iti bilag a pinusi a mais. Ala, ta innak gumatang. Hay, nagpudot met nga agpayso ti panawen. Ay, mano amin a sako ti nabunagmo? 8 a sako, Uncle. Adda amin ditoyen. 8 a sako? Ay, imbunagmo kadi aminen? Wen, Uncle. Awan ti nabati idiay. Innalak aminen. Ay, adda kadi pay mais da Pari Badong? Awanen, Uncle. Ginatangen ti buyer a. Apay ngay a 8 laeng a sako? Kunada a napintas ti apitda, ta saan a bumaba iti 30 a sako. Damagenyonto a ken ni Tata Badong, Uncle. Ay, saan a ni Tatam a Badong ti pagdamagak. Ay, addanto la makaibaga iti pudno. Kuna diay am-ammok a 32 kano a sako ti naala da Pari Badong. 32? Kasano nga ammoda? Isu kano ti tinangdananda a kaduada a nagakas ken nagbunag iti imbilagda. Ay, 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 kayatna a sawen, linukodata. Ania pay ngay no di kasta? Ay, saanda nga inted ti husto a bingay. Nagsayaat ta kadakuada, lukuendata. Ay, madi a. Ay, ket wen a. Makita no lukuendata pay. Agbabawidanto no manglukoda pay laeng. Appliances sa met diay ginatangmo, Mari Tuyang? Ay, wen a, Mare, bassit ngamin ti ref mi. Isu a sinukatak iti dakdakkel. Inton umay manen a panagapit, diay balaymi metten ti dumakkel. Talaga a mayat ti apit iti taltalonenyo a. Wen a, ay, aglupos met dataon iti rigat. Kanayon la ketdin a rigat. Unayen ta aglupos? Apay, uleg nga aglupos? Agsukat gayam, di kasla met la aglupos. Sabagay, kasla kasta met ketdi. Madamagko man, adu kano met ti naapityo a mais? Ay, adda met a, Mare, imbag la a sukat ti gastos ken bannog. Gastos? Saan kadi a gastos ni Kapitan ti amin nga abono ken pestisidio? Naggastoskami met a, ta diay kinkinnanmi ngay a nagtrabaho. Gimmatang met ni Mari Tuyang iti ref-na, Mare. Ay, imbag pay kenkuana, ta nagpabaro iti appliances-na. Ngem siak, di pay umanay diay naglakuak nga igatangko iti bassit man la koma a ref. Ania? Saan kadi a gudua ti tulaganyo no kukuam amin a mausar, Mare? Ay, wen, Mare. Ngem, diak man ammo kadakuada ken ni Pari Badong. Ay, nay, baliktad sa met ti mapaspasamak, Mare. Di mangtaltalon met ti bumakbaknang. Ay, kasla kastan a, Mare. Ay, diak maawatan. Agtaud met kadakami amin nga usaren, ta kunada nga awan igatangda. Agridamkayo a, Mare. Awan maluko no awan paluko, kunada ngarud, Mare. Dandani manen panagapit iti pagay, Angkel. Adunto manen ti irikyo. Ay, bareng a. Sapay koma ta saan nga agbagyo wenno agnepnep tapno maibilag a nalaing ti maapit nga irek. Ti panawen nga agpayso ti kalaban dagiti mannalon. No agbagyo, kaasida a madadael ti mulada. No met panagbibilag iti irek, ket saan nga aginit, parikut manen. Ay, bareng umay ibaga ni Pare Badong no agapitda wenno agpatilyarda. Adda nadamagko. Saan kano met a husto ti naited kadakayo a bingayyo iti mais? Wen kano ngarud. Aw, dagitoy amin dagiti bingayyo nga irek ken ni Tata Badong, Angkel. Ay, mano a sako amin? Adda met 15 a sako. Kitak man, padasek nga ibagkat. Na, apay ngay? Ha? Ay, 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 naglag-an met. Ania ti kayatyo a sawen, Angkel? Ay. Nalag-an ta irek? Saan pay a bagas? Ay, insangpet kadi ni Pare Badong ti bingayna iti balayda? Wen, Angkel. Ay. Impakumboyna kadagiti tambay. Ay. Ay, umayka ta inta idiay balayda. Ania ti aramidenda idiay balayda? Basta sumurotka ta mapanta idiay. Adda kayatko a maduktalan. Addakayo met, pare. Dagitoy kadi adda iti arubayanyo ti bingayyo kaniak? Ay, wen, pare. A kas makitam met, parehas ti bingay. Bagkatek man. Hop! Hop! Ay na, ay na. Mayat kadi no ibagak nga agsukatta iti bingay? Kukuam ti adda idiay balay ta kukuak dagitoy. Pare, ania kadi ti sasawemon? Apay kadi, pare? Idi imbagkatko ti bingayko, naglag-an. Ha? Nagadu ti taebna. Ngem ti kukuam, nagdagsen. Ay, saurka, a. Ay, dinak maluko. Pare. Ipabunagko ta isu daytoy ti bingaykon. Ta agsukatta. Ken saanen a sika ti pangipatalonak iti talonko. Ha? Sus! Ay, kua, pare. Ipatalonmo met laeng a koma kaniak. Ay, kinaasianka, isu nga impatalonko kenka, ngem lukuennak gayam. Pati diay mais, linukonak. Ammok no mano ti apityo idiay. Ay, kua, pare, pakawanennak koma. Ipatalonmo pay koma kaniak, pare. Saankan a lukuen. Ay na, Tata Badong, saanka ngamin a mangluko tapno mayat latta ti gasatmo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalica ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg. Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Siak, Mare, saanak latta a maaw-awanan iti kuarta dita balaymi. Ay, imbag pay kenka, Mare. Adda latta nakadulin a sagsasangaribu kadagiti bulsa. Sagsasangaribu? Ay, nagdakelen ngay. Wen a, ta suerte kano no adda latta nakadulin a 1,000 kadagiti bulsa. Mamatiak koma. Ngem awan met 1,000 nga ibulsak, Mare. Aha. Sika pay nga aglaklako ti maawanan iti maibulsa a kuartana. Ay, ket siempre, puro utang. Kasano ngay ngarud a diak maawanan iti kuarta a maibulsa? Ay, wen ania. Ay, pasensiakan a, Mare. Ta ngay kunam nga adda latta sagsasangaribu iti bulsam, agbayadka met ngaruden iti utangmo. Ay, agurayka, Mare. Addan sa nalipatak idiay balaymi. Agawidak man pay. Naa. Naa, mangliklik manen a kunakon. Hoy, Mari Tuyang! Umayka agbayad iti utangmo! Ay, Madi, pare. Madi, no agsinsinnangota nga agmulmulengleng iti maysa ken maysa. Ay, wen ngarud, pare. Saan met ngarud a mabaliwan dayta langam? Naalas latta met dayta rupam. Naa, ta nagsao met diay kapadpadak. Ay, ania ngata aya ti nasken nga aramidenta? Ay, nawaya met toy lamisaan a sangsanguenta, ngem awan pagsanguanta. Ay, ammokon, pare. Kasapulanta ti arak. Ay, dayta koma ti ibagak ngem inunaannak, eh. Arak ken pulutan, pare. Ay, mayat dayta a napanunotmo. Ngem ti problema, walang pera. Ay, wen ngarud, awan met nakabulsa kaniak a kuarta. Kunak no adda kuartam ta nagpuskol met dayta bulsam. Ay, pare, adda pampanunotek. Ania dayta? Adda ket nakitak a 1,000 idiay bulsa ni Tuyangko. Ania ti makunam, pare? Ay, ket alaemon a. Kinunam dayta, pare, a. Ay, alaem ngarud ta urayenka ditoy. Ala, mapanak ngaruden, pare. Ay, pare. Agannadka, a. Ay, sus. Amangan no makitanaka ni Tuyangmo. Mare Banang, mabalin a ditoyak pay laeng balay, a. Ay, ket wen, a. Nakatugawka la ngaruden, ibagam pay laeng dayta. Ay, idiayak koma ti resina ni Mare Kuanang a makiistoria. Ngem pimmanawakon ta singirenna metten. Ay ket nakalagip a. Nailaw-anko ngamin a naibaga nga amin a bulsa ket adda nakalemmeng a sagsasangaribok. Ay na, Mare, dika la ngamin nagan-annad. Daytoy man dilak, Mare. Naigalis ketdin. Ak, baybay-amon a. Ditoyta lattan balay nga aginnistoria. Apay, Mare, mabutengka met a mapan dita tersena ni Mare Kuanang? Ay, narigaten ti masingir, Mare. 1,000 kunam man. Ay, nagsuertekan, Badong. Badong, sadino ti papanam? Ay, umayak gumatang, Mare. Pirmi met ti panagis-isemmo. Adda gayam kuartak, Mare. Ah, kasta aya? Ay, ket umayka gumatang ditoy tersenak, a. Kasla kayatmo pay met a labsan daytoy tersenak met. Ay, saan, Mare. Talaga a ditoy ti umayko paggatangan iti inumenmi nga arak ken ni Pare Enteng. Ken pulutan metten a. Ni Kapitan ti kaduam? Wen, Mare, ay naglaingkan. Sige man ngarud, Mare. Lakuannakon iti arak ken pulutan. Malemen, apay ngay nga awan met laengen ni uncle mo, Kuarog? Agawid daydiay inton madamdama, Antay. Itay pay a pimmanaw ni Mari Tuyang a nakiis-istoria kaniak ta mapan agluto. Ngem agingga ita, awan pay ni uncle mo. Adda met siguro nakainnistoriana, a? Ay, mapanmo man la kitaenen, Kuarog. Ha? Pagawidem no makitam. Ay, agbirokak manen iti laklakayanen. Ay, an-anusam kadi ni uncle mo? Pangbirokak ngay kenkuana. Ay, idiay a barangay hall. No ngay awan idiay. Inka latta biroken a. Saankan nga agawawid, pare. Ta adu pay ti inumenta. Nagata? Naa. Wen, ngem malemen, pare. Limneken diay init. Danagmon aya. Diakto pay madanagan. Sabagay, saanta pay met ketdi a nabartek, a. Isu met, agbartekta ketdi, pare. Ala, agtugawka. Tumakderka ditan, Uncle. Kuarog, apay? Ti la nangbirbirokak kenka. Agin-inumkayo la gayam ken ni Tata Badong ditoy waiting shed. Naa, ta apay met a birbirokennak koma? Pagaw-awidennaka ngarud ni Auntie Banang. Pagaw-awidennak, kunam? Bay-am kadi laeng, pare. Aginumta ketdi. Ha? Ala, Kuarog, agawidkan. Ha? Ibagam ken ni Auntie, saan pay nga agawid ni Uncle mo, ta aginumkami pay. Ha? Dayta ti ibagam ken ni Auntie. Agawidkan, Kuarog. No kasta, nagsarak manen da uncle mo ken tatam a Badong? Wen, Auntie, saan pay a kayat ni Uncle ti agawid. Ay, marabianto manen nga agawid. Ay, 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 ay. Diyo kunaen, Auntie. Nga ibaonnak manen a mangyawid kenkuana. Ket asino koma pay ngay ti sabali nga ibaonko no di saan a sika? Siak met latta a kanayon ti ibabaonyo. Awan met ngarud sabali a maibaonko. Basol ni Tata Badong daytoy. Inawisna ngamin ni uncle-ko nga aginum. Ay, nakigtotak, Mari Kuanang. Nakakigtotam met. Ta idi kitaek diay 1,000 nga imbulsak, awan metten. Dayta ket ngamin, ta naessemka nga agisto-istoria iti kuarta. Ania ngay ita? Napukawen. Ay, nakigtotak a. Ta sino ngay koma ti mangala? Pakakigtotam ken ni Badongmo met ti nangala. Ay, wen ania? Sika ketdi met, pakakigtotam la aminen a banag. Ngem apay a kunam a ni Badongko ti nangala? Ay na, namin-ano nga immay gimmatang iti arak ken pulotanda ken ni Kapitan. Ha? Immay gimmatang? Oh, nakigtotka manen? Kasano a diak makigtot, Mare? Ket saan met nga agal-ala iti kuarta ni Badongko iti bulsak. Ay, ket adda siguro nangisuro kenkuana, a. Naa, asino iti panagkunam ti nangisuro ken ni Badongko? No ibagak kenka, amangan no isu manen ti pakakigtotam. Ay, ket talaga met ngamin a saan nga agal-ala iti kuarta ni Badongko, nangruna no imbulsak. Sinuroan ni Kapitan. Ha? Ay, sus! Makapakigtot met dayta nga imbagam, Mari Kuanang. Kunakon ket. Ay, pakakigtotam la aminen. Nabartekan ni Pare Enteng. Saan a makatakder. Ania saan a makatakder? Kuarog. Apay, Angkel? Patakderennakon. Wen, Angkel. Aw, nakatakderkan, Angkel. Nakunakan nga, pare, saanak a makatakder, a. Wen a, ta adda ni Kuarog a nangpatakder kenka, pare. Oh. Agawidtan, Angkel. Agung-ungeten ni Antay. Patiem met ni Antay, Kuarog. Aginunget laeng daydiay. Talaga nga agung-unget ni Antay. Diakto pay nabartek. Uray agtaray-tarayak, kabaelak pay. Ay, iyawidnakon a, Kuarog. Wen, Angkel, iyawidkan. Kumpetka kaniakon. Ay, agtalnaka man, Kuarog. Ibbatam man ni angkelmo, ta duakami nga aginum. Adda pay inumenyo aya? Ket dagito, napunno pay daytoy maysa a botelya nga arak. Ay, wen. Ay, makiinumak man ngarud. Ngem, kasano ngay ni angkelko? Ket ibbatamon a, ta agtugawka. O di ibbatan. Ay, apay nga inibatannak, Kuarog? Bay-am ditan ni angkelmo, ta maturog dita kadaratan. Agtugawkan, Kuarog, ta aginumta. Sige, Tata Badong. Ket no binilinko ni Kuarog a mapan nayawid ni angkelna, ngem agingga ita a limneken diay init, awanda pay laeng. Ay na, Mare, naginumda manen ken ni Badongko. Ay, wen, isu ti kuna ni Kuarog. Ket ti dakesna, innala ni Badongko diay 1,000 idiay bulsak. Ania? Wen, isu ti inggatangda iti arak. Asino ti nangibaga iti dayta? Ni Mari Kuanang, idiay tersenana ti naggatangan ni Badongko. Ay, unay met daytan, Mare. Ha? Isu a saan nga agpakpakita kaniak daydiay a Badong, ta talaga a pangpang-uraw. Ay, kaasi met a no kasta, Mare. Adu la amin. Adda mapang-urko a lakay, Mare. Nabartekakon, Tata Badong. Apay sika? Saanka pay a nabartek? Siempre, adda gayam magic-ko. Ha? Duakamin ken ni angkelko a nabartek. Nagkapuyakayonto, mga guliteg. Nabartek a talagan. Ay, Kuarog, mingmingannak man a nalaing. Apay aya? Mingmingannak. Ania ti makitkitam? Ha? Guapo a lakay ti makitkitak, Tata Badong. Saanen a karuprupa ti bakis? Agruprupaka met nga artista, Tata Badong. Guapo nga artista. No kasta, talaga a nabartekkan, Kuarog. Agawidkami ngaruden ken ni uncle ko. No mayawidmo, a. Agunget ni antik ngamin no diak mayawid ni uncle ko. Siak, aginumak pay, ta saanak pay a nabartek. Saan pay? Testingenta man ngarud no saanka a nabartek. Ay, ket testingennaka. Ania ti panagkitam kaniak? Guapo wenno nataraki a baro? Ay, unayen. Nakangisngisitka met gayam. Awan pay kinaguapom met. Nabartekkan, Tata Badong. Agawidka metten. Ay, saanak pay a nabartek kunakto met. Nabartekkan. Sabali ti panagkitam kaniak. Isu nga agawidka metten. Ay sus, adda nabartek a lakay. Ania ka metten, Mare. Saanak pay met a nabartek. Apay ngarud a kasta ti pannagnam? Lislisiak laeng dagiti nagdadakkel a bato ditoy igid ti kalsada. Ay, agawidkan, ta itaynaka pay a padpadaanan ni Mari Tuyang. Ay, ket bay-am nga agpadaan, a. Innalam kano di kuartana idiay bulsana. Ay, ti la ipabpabasolna met kaniak. Agawidka ketdin ta mangrikepak metten. Ta rabiin. Wen, nagsipngeten, aw. Ay, kunak man no parbangon pay laeng. Naa. Tuyang, addakon. Nasayaat met ta nagawidkan. Ania ti ar-aramidem? Ha? Agsalsalakan sa met. Apay koma nga agsalaak ngay? Wen a ta naragsakka. Nakaposisionakon a mangkarate kenka, salbagka. Ay, tumaray! Ay, ay, ay. Ha? Saanka a makataray, Badong! Dinak maitarayan, ta kamatenka sadinoman ti papanam! Uray la naikkat ti bartekko, pare. Ay, apay? Laylayatannak met ni Tuyangko iti karate. Ay, karate? Ay, ay, ay. Delikadokan no kasta, pare. Ay, ket ilemmengnak a, pare. Ha? Oh? Apay ngay met nga ilemmengka koma? Wen a, ta sika ti nangsuro kaniak iti kalokuan. Oh, ay, kalokuan a sasawem dita, a? Isu met, imbaonnak a mapan alaen diay kuarta ni Tuyangko. Naa, apay insurok dayta? Ay, ket ilemmengnak a, pare, ta nay, umayen ni Tuyangko. Ay, sige. Umayka, ta adda pangilemmengak kenka. Mari Banang, birbirokek ni Badong. Amangan no ammom ti ayanna. Ay wen, Mare, ammok no sadino ti paglemlemmenganna. Mabalin nga ibagam kaniak, Mare? Wen a, Mare. Dita drum, dayta a drum ti ayanna. Daytoy dakkel a drum? Wen, Mare. Inlemmeng dita ni Enteng. Ay, agyamanak, Mare! Jesus, nakitanak sa metten. Badong! Badong! Ay, sus. Ammok nga addaka dita uneg ti dakkel a drum. Rummuarka kadin. Ha? Kasanom nga naammuan nga adda ditoy? Rummuarkan. Dimon urayen a siak ti umay mangunod kenka dita. Ha? Ay, umasidegka ngarud, ta sumukakon. Ay. Kasta, a! Dinakon parigaten a mangbirok kenka. Dinak karatien, a. No dimo kayat nga ipulongka ken ni Pare Enteng. Uray agipulongka ta basolmo. Apay nga agalaka iti kuarta idiay bulsak, a? Agkupkupitka, Badong! Ay, unayka metten, Banang. Apay ngay nga imbagam ti nangilemmengak ken ni Pare Badong? Ne, apay a diak ibaga ket birbiroken ngarud ni Mari Tuyang? Ay, kakaasiak a nangilemlemmeng ken ni Pare Badong. Ay, Enteng, dimon ul-uliten ti kasdiay nga inaramidmo, ta dakes. Aha? Ania a dakes met nga ibagbagam? Dimo sugsugan ni Pare Badong nga agaramid iti madi. Ay, imbes koma a nasayaat ti isurom, Ngem kalokuan metten. Ay, saan a nasayaat ti kasta, Enteng. Kapitanka pay met ngarud. Nakabulsa aminen ditoy bulsak dagiti kuarta, Mare Kuanang. Ay, saanmon nga ibatbati idiay balayyo no kasta pumanawka. Saanen, Mare, narigaten. Sabali ti mapanunot ni Badongko. Takawennanto manen. Ay, Tata Badong, dimon taktakawen ti kuarta ni tuyangmo tapno nasayaat latta ti linnangenyo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.